When you're not speaking, you can unmute. That would be good. Let me just check. Hi, everybody. Real quick. Okay, we are live. ጤና ይስጥልኝ ተመልካቾቻችን ዮፍታሄ ሙላቱ ገብሩ ነኝ ከቦስተን ማሳቹሴትስ እንደምናውቀው ይሄ የብሬስት ካንሰር አዌርነስ ማንት ስለሆነ በተለያየ ሳምንታቶች ስለ ብሬስት ካንሰር ይዤላችሁ የቀረብኩት ፕሮግራሞች ነበሩ ዛሬም ደግሞ ስለ ብሬስት ካንሰር ምንነት ብቻ ማውራት ሳይሆን እንዴት አድርገን ኢንቮልቭድ መሆን እንደምንችል እንዴት ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ደግሞ ያሉት እህቶቻችን ወንድሞች የሚጠቋሉ በምን አይነት መንገድ ነው የሚጠቁት በምንስ መንገድ ደግሞ መርዳት እንችላለን እንዴት ኢንቮልቭ መሆን እንችላለን በሚል በማውራት ብቻ ሳይሆን በማዘን ብቻ ሳይሆን ምን እናደርግ ብለው ለሰሩ ሰዎች ጋር እነሱን ዛሬ ይዤላችሁ ቀርብ ያለውና ዛሬ እንግዲህ ጥሩ ሰዓት ከሁላችንም ጋር እናሳልፋለን ብዬ አስባለሁ የገባችሁ ላላችሁ ሰዎች ጤና ይስጥልኝ እላለሁ ማህደርም ሼር በማድረግ ታግ በማድረግ ይሄንን ሾው ለሁሉም ሰው እንድታሳልፉ እርስ በርሳችን ከተረዳዳን አብሮ መብላት ብቻ ሳይሆን አብሮ መስራትንም ተምረን አብረን እንድናደግና ኢምፓክት በዚህ ምድር ላይ እንድናመጣ ነው እንግዲህ አብራችሁ እንድትቆዩ በዚህ ሰዓት እንጋብዛችኋለን ሁላችሁንም እግዚአብሔር ይባርካችሁ ቅደም ተከተል የለውም እያንዳንዱ ተመልካቾቻችን ታንክ ዩ ካልኩ በኋላ እዚህ ላይ ለቀረቡት ደግሞ ጊዜ ጠብቃችሁ በዚህ ሰዓት ስለገባችሁ እግዚአብሔር ይባርካችሁ በፌስቡክ ዮፍታሄ ሙላቱ ሾው እና በዩቲዩብ ደግሞ ዮፍታሄ ሾው በሚል መከታተል ትችላላችሁ ጤና ይስጥልኝ እንግዶች ይህን ሰዓት ጠብቃችሁ ስለመጣችሁ በጣም አመሰግናለሁ እያንዳንዳችሁን እየዞርኩኝ እንግዲህ ስም በመጥራት እንድታስተዋውቁ ጠይቃለሁ ፊፊ ካንቺ ልጀምርና ከዛ መዓዛ ማህሌት ወሰንገድ እና ሃኒ ፌበን መግባት ከቻለች she's going to try ከኢትዮጵያ ስለሆነ እናውቀዋለን የኔትወርክ ችግር we will try to work on that so ፊፊዬ ስለ ራስሽ ትንሽ ስለ ሰው ብታስተዋውቂኝ ሚውትድ ነሽ sorry የመጀመሪያ መሆን በጣም ከባድ ነው anyway ፊፊ ደርሶ ባላለው ምኖረው አትላንታ ጆርጂያ ነው ሬጂስተርድ ነርስ ነኝ ፌቨን እየመጣች ነው እንጠብቃት እየገባች ነው አንቺ ያወራሽ እየገባች anyway so የአለምፀሐይ breast cancer foundation መስራች እና ፕሬዚዳንት ነኝ that's all I can say now more በኋላ እመለስበታለሁ thank you ዮፍታሄ እሺ thank you መዓዛ ወደ አንቺ ልምጣና ደግሞ አንቺ ስታስተዋውቂኝ ስሜ መዓዛ ቡልቡላ እባላለሁ በሳንዲያጎ ከተማ ነው የምኖረው I'm a registered mammographic technologist I graduated from University of the District of Columbia in 1994 medical radiography and applied science and I work breast imaging right now ወደ 25 ዓመት በብሬስት ኢሜጂንግ ሰርቻለሁ አሁንም እየሰራሁ ነው ማህሌት ወደ አንቺ ልምጣና ስለ ራስሽ ትንሽ ብታስተዋውቂኝ Okay Mahlet Girma እባላለሁ የምኖረው እዚህ Bay Area Oakland California ነው and my profession is public health so I'm all about prevention but I was diagnosed with breast cancer in 2017 and it came back metastasized with delivery with a gubate in 2019 but aggressively ደግሞ አሁን 2020 August ላይ so currently I'm going under treatment chemo እየወሰድኩኝ ነው and I'm here supporting Pink House last year walk adirgan raise adirgan neber and again we're doing the same thing here the Pink House is very dear to my heart and የሚሰሩት ስራ በጣም ትልቅ ነገር ስለሆነ I'm very happy to be involved and be here thank you okay ወሰንሰገድ ወደ አንተ ልምጣና ስለ ራስህ ትንሽ ብታስተዋውቀን አመሰግናለሁ ስሜ ወሰንሰገድ ከበደ ይባላል ምኖረው አትላንታ ጆርጂያ ነው እንግዲህ ፋውንዴሽን ከተቋቋመ ጀምሮ አብረናለን አሁን እንደ የፊፊ ረዳቱኝ እየሰራሁ ነው ያለሁት እና እንደ ቫይስ ፕሬዚዳንት እንግዲህ አብረን ወይን እንትናችን ችግራችንን አብረን እናቀላለን አብረን ሰራለን ብዙ ነገር ውጤት ማምጣት ይቻላል ብዬ ገምታለሁ Hani, let me come to you so if you can introduce a little bit yourself
Salam, everyone. It's so good to be here with you all today. My name is Hanna Joy Gebrselassie. I live in Atlanta, Georgia. And on this, October is Breast Cancer Awareness Month. Of course, this work is year round. And so I just really want to commend all the leaders, people who are here today, survivors who are on the front lines, sharing their stories and advocating and just encouraging the community. And so it's a blessing to be here. And I'm really excited to jump into this conversation. So much love and respect to all. And thank you for hosting us. Thank you. Thank you, Hani. Feben has been trying to join in from Ethiopia, but as you all know, connection's a little bit bad. So hopefully join ካረገናለች ብያስባለሁ እና ያላችሁ ሰዎች ሼር በማድረግ ሰዎች ያለው ሁላችሁንም ስም ማጥራት ባልችልም እግዚአብሔር ባርካችሁ ፕሊዝ ሼር በማድረግ ይሄ ነገር ለሁሉም ፌበንም ገብታለች ይሰማሻል ፌቡ Yoftahe, can you hear me? Yes, now I can hear you. Okay. Okay. ራሳቸውን አስተዋውቀው ነበር አንቺ እየጠበቅሽ ኮኔክሽን ችግር እንዳለ ይገባናል ስለ ራስሽ ትንሽ ብታስተዋውቂኝ My apologies since my connection was kind of weak እዚህ እንደምታውቁት ነው ፌበን ዮሐንስ እባላለሁ በጣም ደስ ነው ያለኝ ጆይን ስላደረኩ እዚህ አዲስ አበባ የኢቲጂ ዲዛይነርስ ኤንድ ኮንሳልታንትስ ሼር ካምፓኒ ሲኢኦ ነኝ አሁን ደግሞ በማህሌት ተነሳሽ lost her. We'll get her back. I know. Ethiopia is so bad. እሷስ ከምትገባ ድረስ በሁለት ነገር ለመጀመር ነው የፈለኩት አንድ እንግዲህ ብሬስት ካንሰር ብላችሁም የምናውቀው ደረጃ አለ ግን መዓዛ she's in the medical field እና ያቀረበችልን PowerPoint አለ እሱን በማቅረብ let me see she's coming back again. We apologize for this. ፌቡዬ ገብተሻል አሁን Yeah, the connection is not good actually. Don't worry. Thank you. Okay. በተቻለ መጠን እየገባን እንሄዳለን እስከሚስተካከል ድረስ እና ዋናው ብሬስት ካንሰር ምንድነው የሚለውን በሱ እንጀምርና እያንዳንዳችን ፐርሰናል ኢምፓክት ምን ላይ እንዳለን መሄድ እንድንችል ብዬ ነው መዓዛ ፍሎሩን ወደ መጀመሪያ ወደ አንቺ ልስጥሽና እስኪ ይታያችኋል ሁላችሁም እንትኑ ፓወርፖይንቱ ከፍ ማድረግ ትችላለህ ይፍታይ let me see ታይሻ ትንሽ ከፍ አድርገው በጣም ትንሽ ነው የምታየው Sorry, I think the screen ከዚህ በላይ አልፈቀደልኝም. We'll try to work with this. እሺ. Okay. Go ahead. The floor is yours, Mahlet. እሺ. እንግዲህ ስለ ብሬስት ካንሰር ምንነት እንዴት አድርጎ እንደሚጀምር ከየት እንደሚነሳና ወዴት እንደሚደርስ ነው የምንነጋገረው። ብዙ ጊዜ በብሬስት ካንሰር አካባቢ አዌርነስ የሌላቸው ሰዎች ወርዱን ብቻ ካንሰር የሚለውንና ሰው ይገላል የሚለውን ፍራቻ ነው በውስጣቸው የሚገለው ግን ብሬስት ካንሰር is a journey ስቴፖች አሉት እንዴት አድርጎ ስቴፑ ከምን አይነት ብሬስት ካንሰር ጋራ እንደሚያያዝና ትሪትመንቱ ደግሞ ቴራፒውን ደግሞ ከኦንኮሎጂስቶች ጋራ ፔሸንቶቹ እንዴት አድርገው ዲል እንደሚያደርጉ ትንሽ እንረዳለን አንዳንድ ኢሜጆች ይዤ ቀርብ ያለሁ በመጀመሪያ ብሬስት ካንሰር ምንድን ነው ስለ ብሬስት አናቶሚ ማወቅ ይኖርብናል ስለ ብሬስት ካንሰር ስንነጋገር ብሬስታችን ውስጥ የተለያዩ ቲሹ ግሩፖች አሉ ብሬስት ካንሰር ከየት ነው ኦሪጂኔት የሚያደርገው የሚደርሰው ውስጥ እንዴት ነው ስቴጆች ውስጥ እንዴት ነው እየገፉ የሚሄዱት ለዛ ላይ ፎከስ እናደርጋለን በመጀመሪያ የብሬስት አናቶሚና ፊዚዮሎጂን ማወቅ ይኖርብናል አናቶሚ ስንል በብሬስት ውስጥ ያሉ ነገሮች ፊዚዮሎጂ ደግሞ የብሬስት ደግሞ ጥቅሙ ምንድን ነው የሚለውን ነው የምንነጋገረው ዮፍታሄ ወደ ብሬስት ካንሰር ስቴጆች እንነጋገራለን አሁን መጀመሪያ የብሬስት አናቶሚውን ስንመለከት ብሬስት በውስጡ ምን አይነት አናቶሚዎች አሉት ምን አይነት ክፍሎች አሉት የሚለውን ነገር መነጋገር ይኖርብናል እንግዲህ ይሄን የምታዩት የሴት ልጅ ብሬስት ነው በግራ በኩል የምታዩት ጡታችንን ከላይ ወደ ፊት ለፊት ስናየው
በቀኝ በኩል የምታዩት በሳይት ስንመለከተው ነው ማለት ነው። እንግዲህ እንደ ቀይ አይነት ፍሬ ነገር ያሉት ነገሮች እነሱ ሎብል ይባላሉ። ሎብሎች ጥቅማቸው ምንድነው? ሚልክ ፕሮዳክሽን ነው የሚያደርጉት ማለት ነው። ለሴት ልጆች ባረገዘችበት ጊዜ ልጅ በወለደችበት ጊዜ የፕሮዳክት የሚያደርገው ያን ሎብሉ ሚልክ ነው። ከሚልክ ሎብሉ አንስተው ቀጫጭን ታያችሁ እንደሆነ ትንሽ ኢሜጁ ትንሽ ነው። ነጫጭ መስመሮች ወደ ኒፕል ዳይሬክት የሚያደርጓሉ። እነሱ ደግሞ የብረስት ሚልክ ዳክቶች ናቸው። ብረስቱ ከማኑፋክቸር ከሆነ በኋላ ከሎብሉ እነኛ ነጮቹ ትንንሾቹ ወደ ኒፕሉ ያስገድና ልጆች እንግዲህ ከዛ ነው ወተት የሚያገኙት ማለት ነው። ኒፕላችን ጫፏ ላይ እንደገና ደግሞ ሰርክል የሆነ ነገር አለ። እሱ አሪያው ላይ ሪጅን ይባላል። እሱም የራሱ ፋንክሽን አለ። እንደገና ደግሞ ሊምፍ ኖዶች አሉ። ሊምፋቲክ ሲስተም በሰውነታችን ውስጥ ሁሉም አለና ብረስታችን ውስጥ አለ። እነኛ ደግሞ የሊምፋቲክ ሲስተም ፍሉድን ኖዶቹ አሁን ለምሳሌ ኢንፌክሽን ሲይዘን እነሱ ናቸው ፊልተር የሚያደርጉት እንደገና ደግሞ ኢንፌክሽንን የሚዋጉልን ማለት ነው። አሁን በሌላው ስንመለከት ነጭ ቢጫ ቦታዎችን የምትመለከቱት እነሱ ደግሞ አዲፖስ ቲሹ ይባላሉ። አዲፖስ ቲሹ ማለት ፋቲ ቲሹ ናቸው ማለት ነው። ጮማ ነው። እንግዲህ የብረስት አናቶሚ ይሄን ይመስላል። በስተቀኝ በኩል ስትመለከቱ እንደዚህ ቀጭን ረጅም የሆነ ቀይ ነገር የምታዩት እሱ ፔክቶራለስ ማስል ይባላል። የሚያደርገው ምንድነው? ሪብ ኬጃችንን ከጡታችን ብረስት ጋራ የሚያለያየው ፔክ ማስል ይባላል። እሱ ነው ማለት ነው። ነጫጭ ደግሞ እንደዛ ያሉት እነሱ ሪብሶች ናቸው። ይሄንን ይመስላል የብረስት አናቶሚ። አሁን የብረስት ካንሰርን ስንመለከት አንዴ ወደኋላ ሄደልኝ። ኦኬ፣ የብረስት ካንሰርን ስንመለከት ብረስት ካንሰር የሚፈጠርበት ሁለት ቦታዎች አሉ በጡት ውስጥ። ቅድም እንዳልኳችሁ ሎብል ውስጥ አለ። ከሎብል ውስጥ ነው የሚጀምረው። እሱ ሎቡላር ካርሲኖማ ኢንሳይቱ ይባላል። ኢንሲቱ ማለት ገና ካንሰሩ ከሎብሉ ሳይወጣ ማለት ነው። እንደገና ደግሞ ቲዩብ ውስጥ መልክ ደክት ውስጥ ከሆነ ያኛው ደክታል ካርሲኖማ ይባላል። ደክታል ካርሲኖማ ኢንሳይቱ እንግዲህ ከሁለቱ ቦታዎች ኦሪጂኔት ያደርጋል። አሁን ካንሰሩ አድጎ ቦታውን ለቆ ወደ ቢጫው ቦታ ላይ ሲገባ ኢንቬሲቭ ይሆናል ማለት ነው። እዛው የሆነበት ቦታ እስካለ ድረስ ዜሮ ስቴጅ ይሆናል። ብሬክ አድርጎ አልወጣም ማለት ነው። አሁን ወጥቶ ከዛ ቦታ ላይ ሲሄድ ከሎቡሉ ከሆነ ሎቡላር ካርሲኖማ ኢንቬሲቭ ሎቡላር ካርሲኖማ ይባላል። አሁን ያ ምንድነው? እዛ ውስጥ ካለ ዜሮ ስቴጅ ነው። ከዛ ከወጣና አካባቢውን ያለውን ቲሹ ከያዘ ስቴጅ 1 ኢንቬሲቭ ይባላል። ስቴጅ 1 እና ስቴጅ 2 ኢንቬሲቭ የሚለያዩት በላምፑ ምን ያህል ትልቅ እንደሆነ ነው ማለት ነው። 2 ሴንቲሜትር ከሆነ ስቴጅ 1 ይባላል። ከ2 ሴንቲሜትር በላይ አልፎ ከወጣ ስቴጅ 2 ይባላል። ስቴጅ 2 ላይ ሲደርስ sometimes ወደ ሊምፍ ኖድ ሄድና አንዳንድ ሊምፍ ኖዶችን ኢንቮልቭ ያደርጋል። ግን ሞስት ኦፍ ዘ ታይም ስቴጅ 2 ምንድነው የሚያደርገው? እዛው ብረስት ውስጥ እንዳለ ነው የሚቀመጠው። ወደ ሌላ ቦታ አይደለም ማለት ነው። አሁን ካንሰሩ እያደገ ሲመጣ ወደ ሊምፍ ኖድ ሄዶ ሊምፍ ኖድ ኢንቮልቭ ሲያደርግ ምንድነው የሚሆነው? ስቴጅ 3 ይሆናል። እንግዲህ አካባቢ ያለው ሊምፍ ኖድ ይዟል ማለት ነው። ግን ወደ ሌላ ቦታ ላይ ማለት ነው። ወደ አሁን ለምሳሌ ካንሰር የሚሰራጭበት ወደ ሊቨር ይሄዳል፣ ወደ ቦን ይሄዳል፣ ወደ ላንግ ይሄዳል። እዛ ደረጃ አልደረሰም ማለት ነው። ስቴጅ 3 ስቴጅ 4 ሲሆን ደግሞ ወደ ስፕሬድ አድርጎ ሜታስታሳይዝ ሆኖ ወደ ሌላ ቦታ ሄደዋል ማለት ነው። እንግዲህ ብረስት ካንሰር የሚጀምረው ከዚህ ነው። ግን አሁን ደግሞ እንደገና ብረስት ሰልፍ ኤግዛም እንዴት ያስፈልገናል የሚለውን ጥያቄ ራሳችንን መጠየቅ ይገባናል። በየአመቱ ማሞግራም ሬኮመንደድ ነው ከ40 ዓመት በላይ ለሆኑ ሰዎች። እንደገና ደግሞ ብረስት ሰልፍ ኤግዛሚኔሽን በየወሩ ማድረግ እንደሚኖርብንና ያ ደግሞ ኪ ፖይንት እንደሆነ እንድንረዳ ያስፈልገናል። በአመት አንዴ ሄደን ማሞግራም ዛሬ ተነስተን የዛሬ 3 ወር የዛሬ 4 ወር አንድ ነገር ዴቨሎፕ ብናደርግ በእጃችን ማግኘት እንችላለን። በጣም ኪ የሆነ ነገር ነው። አሁን ስለ ብረስት እንዴት አድርጋችሁ ራሳችሁን ሰልፍ ኤግዛም እንደምታደርጉ የሆነ እንትን ፒክቸር ቀርብ ያለው እንደዚህ ነው የምታደርጉት። እንግዲህ ቀስቱ ወደሚያሳየው ማለት ነው። በስተግራ በኩል ስትመለከቱ ቀስቱ ከላይ ወደ ታች፣ ወደ ጎን፣ ወደ ግራ እንደዛ እያለ ዳይሬክት የምታደርጉት ወደ ኒውክላችሁ ወይ ደግሞ ክላክዋይዝ ይባላል። ክላክዋይዝ ልክ እንትን ሰዓት
ከግራ ወደ ቀኝ እንደሚቆጥር በጣታችሁ በሶስት ጣታችሁ ቀስ እያላችሁ ተኝታችሁ ላይ አድርጋችሁ አምጫችሁን ጭንቅላታችሁ ውስጥ ራሳችሁ ስራ አድርጋችሁ እንደዚህ አይነት ሰልፍ ኤግዛም ማድረግ ትችላላችሁ። በዛ ላይ ሰልፍ ኤግዛም ብላችሁ ጉግል ብታደርጉ ክሊር የሆነ ኤክስፕላኔሽን ይሰጣችኋል። በጣም በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው። እሺ አንዴ ይቅርታ ማዛላ ኮሚሽንና ፌበን ገብተሻል? አዎ ገብቻለሁ። ኦኬ የሚቆራረጥ ከሆነ መጀመሪያ አንቺን ላሰማሽና እንዳይቸገርብሽ ወይስ you are able to wait with us? ይቻላል። I've realized someone told me that video ካሙ bandwidth ይወስዳልና ቪዲዮ ካሙን አጥፍቼው I think በደንብ ይሰማኛል ያለው አሁን። ኦኬ ስለዚህ መቆየት ትችላለሽ። ማዛ ትቀጥል? አዎ ትቀጥል ማዛ። ኦኬ thank you sorry ማዛ no problem. Okay, ወደሚቀጥለው ስላይድ። እሺ breast cancers and types። አሁን breast cancer ማኒፌስት በብዙ አይነት ይመጣል። ብሬስታችን ላይ ሳይኖችን የምናይባቸው ነገሮች አሉ። አሁን ይሄ ምን ይባላል? እዚህ ጋር የብሬስት ካንሰሩ እዚህ በቀይ በፒንክ ነገር ተከቦ የምታዩት ስኪን ዲምፕሊንግ። ምክንያቱም ብሬስት ካንሰር ቲሾቹን ዳክተሮችን ፑል ሲያደርግ እያደገ ሲመጣ የሚያሳየን አንድ ሳይን ጡታችን ላይ መመልከት ያለብን ሳይን ነው። አንዳንድ ጊዜ እጃችንን ወደ ላይ አድርገን ጡታችንን በመስታወት ስናይ እንደዚህ አይነት ሳይን ካገኘን ቶሎ ብለን ወደ ሆስፒታል እንድንሄድ ያስፈልገናል። ይሄ የብሬስት ካንሰር አንዱ ሳይኑ ነው። በዛ ላይ ኢንፍላማቶሪ ብሬስት ካንሰር የሚባል አለ። የሱ ብሬስት ካንሰር ዋነኛው ምልክት ነው ስኪን ዲምፕሊንግ ማለት ነው። ትልቅ ፎከስ ያስፈልገዋል። እንደዚህ አይነቱ ብሬስት ካንሰር ብሬስቱን ያሳብጠዋል፣ በጣም ሃት ያደርገዋል፣ ሃርድ ቱ ታች፣ በጣም ፔንፉል ነው። ብዙ ጊዜ እንደዚህ አይነት ብሬስት ካንሰር ኢንፍላማቶሪ ብሬስት ካንሰር ሲገኝ ኦልሬዲ ስቴጅ 3 ሆኖ ነው የሚገኘው። መጀመሪያ ሲጀምር የሚጀምረው ዳክት ውስጥ ወይ ደግሞ የሊምፋቲክ ቬዝልስ ውስጥ ከዛ ነው የሚጀምረው ማለት ነው። ብዙ ጊዜ ድሮ ዴድሊ ነበረ። በተገኘበት ሰዓት ኦልሬዲ ወደ ሌላ ኦርጋኖች ሄዶ ብዙ ትሪትመንትም አልነበረውም። አሁን ግን ብዙ ሞደርን ሜዲሲን ግን ትሪተብል አድርገውት ብዙ ሰዎች ፕሮግኖሳቸው ቆንጆ ሆኖ ለማት ዓመት መኖር ይችላሉ ማለት ነው። ኢትስ ዋን ፎርም ኦፍ ካንሰር። ብዙ ጊዜ ሀፕን ያደረግን ሀፕን ሲያደርግ ግን በጣም ቴረብል ነው። ይህንን ሳይን በደንብ እንድናስተውል ያስፈልጋል። በየወሩ ቼክ ስናደርግ እጃችን ወደ ላይ አድርገን ሰውነታችን በመስታወት እያየን ስኪን ዲምፕሊንግ ካለን ብሬስት ካንሰር ሳይን አቴንሽን እንድንሰጥ ያስፈልጋል። ወደ ሁለተኛው ይሄኛውም ኢንፍላማቶሪ ብሬስት ካንሰር ነው። አንደኛው ደግሞ ኢንፍላማቶሪ ብሬስት ካንሰር በእንደዚህ አይነት ይመጣል ማለት ነው። ከስኪን ዲምፕልም አልፎ እንዲህ አይነት ኒፕሉን ወደ ውስጥ ሪትራክት ያደርጋል፣ ብሬስቱ ያብጣል። ታዩት እንደሆነ እንደዚህ ኦሬንጅ ፒሊንግ አፒራንስ ይኖራል። ኦሬንጅ ፒሊንግ አፒራንስ ማለት ምንድን ነው? የምንገዛውና የምንበላው ኦሬንጅ ፍሩቱ ጠቃጠቀዋለሁ። ብሬስቱ ልክ እንደዛ ይሆናል። ኢንፍሌም ይሆናል፣ ያብጣል፣ ያሳክካል። እንደዚህ አይነት አፒራንስ ይኖረዋል። ይህንንም ደግሞ ራሳችን ጡታችንን ስንመለከተው ከአንደኛው አንደኛው ጡት የተለየ ከመሰለን እና እንዲህ አይነት አፒራንስ ካለው ቶሎ ብለን ወደ ሆስፒታል ደርሰን እርዳታ እንዲሰጠን ማድረግ አለብን። እንዳንዘነጋው ያስፈልጋል። አንዳንዱ ያው ትንሽ ጊዜ ለመቆጠብም ወደ እንትኑ እንግባና ወደዚህኛው እንሂድ። ማሞግራሙን ሌሎቹ ዘለን ትንሽ ፓጀት ዲዚዝ ምናምን ትንሽ ልናገርባት እንዲያዩት ማለት ነው። የቱ ጋር ከኢንፍላማቶሪ ብሬስት ካንሰር ከዚህ ካሳየኝ በታች ያለው ትንሽ እሱ ነው። ይሄኛው ደግሞ ኒፕል ሪትራክሽን ነው። ይሄኛው ብዙ ጊዜ ኒፕላችሁ ወደ ውስጥ ከገባ ፎከስ እንድታደርጉ ደክታል ካርሲኖማ ከደክት የጀመረ ካንሰር ብዙ ጊዜ ደክቶችን ወደ ውስጥ ያደርግና ኒፕሎቹን ኢንቨርት ያደርጋቸዋል። ይሄኛው ኢንቨርትድ ኒፕል ይባላል። ይሄም ሳይን ኦፍ ብሬስት ካንሰር ነው። ሁለተኛው ላይ ብትሄድልኝ ከዚህ በላይ ያለው ነው። ይሄኛው ደግሞ አናዘር ፎርም ኦፍ ብሬስት ካንሰር በጣም ሬር የሆነ ካንሰር ነው። ፓጀት ዲዚዝ ይባላል። ቪዥዋሊ ከደክት ነው የሚጀምረው እና ኒፕሉን ምን ያደርገዋል? ሪትራክት ያደርገዋል። በኒፕል ቦታ ያሉት ቆዳዎች በሙሉ ፍሌክ እየሆኑ
እንደዚህ አይነት ቪዥን የፈጠረ ይመጣል። ይህን ሰብ ታይፕ ኦፍ ብሬስት ካንሰር እንድትጠነቀቁ ያስፈልጋል። እሺ ቀጥለ ያለው እሺ እዚህ ላይ ላሳያችሁ የምፈልገው አይነው ግራፊክ ነው፣ ግን ማየት ብሊቭ ማድረግን ያመጣል። ብዙ ጊዜ ካንሰር ሴል ሲባል ካንሰር ያዛት ሲባል በቀላሉ እናያለን። አሁን በባላገር ውስጥ ያሉ እህቶቻችን ማሞግራም የማያገኙ ትሪትመንት የሚያገኙ ሆስፒታል የማይሄዱ ሴቶች ራሳቸው ላይ ጡታቸውን እንደዚህ እያሉ የሚሞቱት እና አንትሪትድ ብሬስት ካንሰር እንደዚህ አይነት ነገር ነው የሚሆነው። እቺ ሴት እንግዲህ እዚህ ደረጃ ላይ ስደርስ ወደ ቦና ገብቷል፣ ወደ ላንጓ ገብቷል፣ ምንም ሆፕ የለው። ግን በጣም የሚያሳዝነው ነገር ሞስሊ እቺ ሴት ራሷን እንዲሆነ እያየች መሞት በጣም ያሳዝናልና የብሬስት ካንሰር አዌርነስ እርዳታ እዚህ ላይ ይጠቅማል። አይ ሆፕ ኦል ኦፍ አስ ዊል ኮንትሪቢዩት አድርገን በእንደዚህ አይነት አሰቃቂ የሆኑ እህቶቻችን ልጆቻቸውን ጥለው ሲሞቱ እንዳይሞቱ እርዳታ እንድናደርግላቸው እግዚአብሔር ይርዳን እላለሁ። ይቀጥላል። ይሄኛው የብሬስት ካንሰር የብሬስት ኢሜጂንግ ነው። ኖርማል ብሬስት ማሞግራም ላይ እንደዚህ ነው የሚመስለው። ምንም አይነት ላምፕ አይታይበትም። በእርግጥ ይሄ ጥቁርና ነጭ የምታዩት እሱ ዲፈረንት ቲሹ ግሩፖች እንዴት አድርገው ዲፈረንትሊ ሬዲ ማሞግራም ላይ እንደሚታዩ ነው። ምንም አይነት አብኖርማሊቲ የለውም። ኖርማል የሆነ ብሬስት ቲሹ ነው። ይሄኛው የብሬስት ካንሰር ኢሜጅ ነው። ብሬስት ካንሰር ማሞግራም ላይ ይሄንን የሚመስለው ፑሊንግ አለው። ሰርክል አይደለም። ብዙ ጊዜ አንዳንድ ጊዜ ብላንክ ሲባል ማስ ሲባል በናይንም ሊሆን ይችላል፣ ማሊግነንትም ሊሆን ይችላል። እንግዲህ ማሞግራፊክሊ ማሊግነንት የሆኑ ቱሞሮች እና በናይን ቱሞሮች አፒራንሳቸው ይለያያል። ይሄኛው አፒራንሱ የብሬስት ካንሰር አፒራንስ ነው። ስሙዝ አውትላይኒንግ የለውም። ብሬስት ቲሹ ከግራና ከቀኝ እየሳበ ነው። ይሄኛው እንግዲህ ቅድም እንዳሳየዋችሁ if it's left untreated ምንም እርዳታ ካላገኘች የያዛት ሴት ቅድም እንዳሳየኋችሁ እንትን ኢሜጅ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስፕሬድ ያደርጋል። ጡታቸው ላይ የተቆራረጠ እንትን እየደማ ብዙ አሰቃቂ ነገር እየደረሰባቸው ነው የሚሞቱት። ስለዚህ early detection is the key። ይሄኛው ብሬስት ካንሰር ቢፎር chemotherapy and or radiation therapy whichever የኦንኮሎጂስቶች የመረጡት ያደረጉት ትሪትመንት በስተግራ በኩል ያለው ቢፎር ትሪትመንት ነው፣ በስተቀኝ ደግሞ በኩል ያለው አፍተር ትሪትመንት ነው። ይሄኛው የወንዶች ብሬስት ነው። የወንዶች ብሬስት በናይን ቪዥን ነው። ይሄኛው ጋይናኮማስቲያ ይባላል። ጋይናኮማስቲያ የወንዶች ጡቶች ላይ በሆርሞናል ኢምባላንስ ሀፕን የሚያደርግ ነገር ነው። ይሄ ምንም ክፋት የለውም። በራሱ ሪዞልቭ ያደርጋል። ወይ አንዳንድ ሜዲኬሽን ይሰጣቸዋል፣ ወይ ከሚወስዱት ሜዲኬሽን ይሄንን ፖስት ካደረገው ላይ ሰዎች ከተነሱ ራሱ በራሱ ሪዞልቭ ያደርጋል። በአንዳንድ ሰርከምስታንስ ላይ ፔንፉል ከሆነባቸው ሰርገሪ ማድረግ ያወጣላቸዋል። በጣም በናይን የሆነ የወንዶች ብሬስት ዲዚዝ ነው። ይሄኛው የወንዶች ብሬስት ነው። ይሄን የሚያሳየን የብሬስት የወንዶች ብሬስት ካንሰር ነው። ዩዥዋሊ የወንዶች ብሬስት ካንሰር ሁሌ አሁን ለምሳሌ ሴቶች ከ8 ሴት አንድ ሴት ዳግኖስ ትደረጋለች። ወንዶች ጋር ግን በቀን ከ1000 ወንዶች አንድ ወንድ ብቻ ነው የሚደረገው ማለት ነው። ፐርሴንቴጁ በጣም ትንሽ ነው። ያንን አሁንም ደግሞ በወንዶች ላይ ብሬስት ካንሰር ላይ አዌርነስ ስለሌለ ባይ ዘ ታይም ሲያገኙት ኦልሬዲ አድቫንስ ሆኖ ነው የሚያገኙት። እንደኛ ፎከስ አደርጉ ማሞግራም የማይሄዱ ብሬስት ሰልፍ ኤግዛም አያደርጉም እና ወንዶች ላይ ሲመጣ ሞርታሊቲ ሬቱ ሀይ ነው። ግን በጊዜ ከተገኘ ደግሞ የመትረፍ ቻንሳቸው ከፍ ያለ ነው። ይሄኛው እንግዲህ ቅድም እንዳልኳችሁ የስቴጅ ኦፍ ብሬስት ካንሰርን የሚያሳይ ነው። ከ0 እስከ 1 ዘሎ እንደሚወጣ እንደ ደረጃ 2 3 4 እያለ ነው የሚሄደው እና የስቴጆቹ ማተር ያደርጋል። ስቴጁ ማተር የሚያደርገው ምንድነው? ምን ያህል የብሬስት ቲሹ ኢንቮልቭ እንዳደረገ ነው። and what type of cancer it is። አሁን ለምሳሌ ኤስትሮጅን ፖዚቲቭ የሆኑ ሂውመን ሆርሞን ፖዚቲቭ የሆኑ አሉ።
እንደገና ደግሞ ሂውመን ሆርሞን ኔጌቲቭ የሆኑ ካንሰሮች አሉና የስቴጁ ብረስት ካንሰር ምን አይነት ብረስት ካንሰር ኦሪጂኔት ያደረገው ከየት ነው? እንደገና ደግሞ ኢንቮልቭ ያደረገው ሴል ምንድን ነው? ፖዚቲቭ ኤስትሮጅን ፖዚቲቭ ነው ወይ? ፕሮጀስትሮን ፖዚቲቭ ነው ወይ ደግሞ HR2 ፖዚቲቭ ነው ወይ የሚለው ጥያቄ እዛ ላይ ከስቴጁ ጋርና ለኪሞቴራፒ ለሬዲዬሽን ቴራፒ አንኮሎጂስቶች የሚጠቀሙት ሁለቱን ስቴጁንና አይነቱን አንድ ላይ አድርገው ነው ትሪትመንት ፕላኑን አውትላይን የሚያደርጉት ማለት ነው። እና ብዙ ጊዜ ሆርሞን ፖዚቲቭ የሆኑ ብረስት ካንሰር ለሆርሞን ትሪትመንት ጥሩ ነው። ምክንያቱም የሆርሞን ትሪትመንት ያንን ሆርሞን ነው ፊድ የሚያደርጋቸው ማለት ሆርሞን ፖዚቲቭ ከሆኑ እዛ ውስጥ ብረስት ካንሰር የሴል ውስጥ ያለው ውል ፖዚቲቭ ከሆነ ይሄ የሆርሞን ትሪትመንቱ ያንን ብላክ ካደረገው የትሪትመንቱ አውትካም በጣም ጠቃሚ ይሆናል። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ትሪፕል ኔጌቲቭ የሚባል አለ። ትሪፕል ኔጌቲቭ አግሬሲቭ ታይፕ ኦፍ ብረስት ካንሰር ነው። ምክንያቱም ለሆርሞን ትሪትመንትን አይሄድም። HR2 ኔጌቲቭ ነው። እንደገና ደግሞ ፕሮጀስትሮንም ኔጌቲቭ ነው። ኤስትሮጅን ኔጌቲቭ ነው። ያ ትንሽ ለትሪትመንቱ ከባድ ነው። እንደዚህ አይነት ብረስት ካንሰር የያዛቸው ሰዎች ብዙ ጊዜ በብዙ ነገር ሳፈር ያደርጋሉ እና ብዙ ጊዜ ሆርሞን ፖዚቲቭ የሆኑት ጥሩ አውትካም አላቸው። HR2 ብቻ ደግሞ ከሆነ HR2 ብቻ የሚመጣ ደግሞ ከሆነ እሱ እንደዚህ አይነት ሴል ካለው በጣም አግሬሲቭ ነው። በኪሞቴራፒ እና በሬዲዬሽን ቴራፒ ነው አውቶማቲክሊ ቶሎ የሚያደርጉት። ምክንያቱም ለሆርሞን ቴራፒ ሪስፖንድ አያደርግም። ስለዚህ ስቴጁንና አይነቱን አድርገው ነው እንትኑን ትሪትመንቱን የሚሰጡት። ማዛ በጣም እናመሰግናለን። እንግዲህ አጀማመራችን ብረስት ካንሰር ምንድን ነው ለሚል ለማያውቅ ሰው ኢንቮልቭ የሚሆንበትን መንገድ ኬሱንም የተለያየ ኬስ ስላለ ስቴጁም ስላለ በምን አይነት መንገድ ነው የሚለውን ሁላችንም እንድናውቀው ብዬ ነው እና ፐርሰናሊ ለእኔ በሾው ባቀርባቸውም ሞር ኢንቮልቭድ ያደረገችኝ እህቴ ማህሌት ነች እና እሷ ብረስት ካንሰር ስላለፈች ብቻ ሳይሆን እሷ ላይ የደረሰባትን መንገድ ደግሞ ተቀብላ እንዴት ሌላውን መርዳት እችላለሁ ብላ ኢንቮልቭድ ስትሆን ለሁላችንም የሰጠን ኢንስፒሬሽን እና ለሁላችንም ያነሳሳ ያገናኘችን እህት እና ይሄኛውም ሾው ይሄም የተደረገበትን ምክንያት በማህሌት ምክንያት ስለሆነ ወደ ማህሌት ልምጣና ማህሌት መቼም ደጋግመን ነገር እንችላል ምን ያህል ያንቺ ኢንስፒሬሽን ያንቺ ፍቅር ሁሉንም ሰው እንዴት እንዳነሳሳ ሰውን ሁሉ ሙቭ አድርገሽ ያነቃቃሽ ነሽና አንዳንድ ሰው ችግር ሲደርስበት ራሱ ላይ ሽምቅቅ ብሎ መደበቅ መጥፋት ይችላል። አንቺ ግን አንቺ ላይ የደረሰብሽን አይተሽ ኃይሉንም በእግዚአብሔርም ተወተሽ አሁንም በዳያግኖሲሱና በትሪትመንቱ እየሄድሽ ሌላውን ደግሞ እንዴት ልርዳ ብለሽ ያነሳሳሽ ኃይል ምንድን ነው? Okay, thank you, Yoftahe, for doing this show. And I'm glad we're talking about breast cancer, ምን ያህል awareness important እንደሆነ እና ይህንን ወር ራሳችንን ቼክ ለማድረግ ሁሉንም የሚያዳምጡትን ሴቶች በሙሉ ቻሌንጅ አደርጋለሁ እዚህ ላይ I think every year ኦክቶበር በመጣ ቁጥር in our calendar make that appointment to get ያንን self exam and everything. So መልስን ጥያቄን ለመመለስ እኔ by nature I think I'm a woman of faith. It's an important role. I think that most of the time I try to ለመቀበል እሞክራለሁ። ከባድ ነው ይገባኛል። በኔቸር ኦፕን ፐርሰን ነኝ usually። ስለዚህ one thing የተማርኩት 2017 ላይ ዳያግኖስ የነበርኩ ጊዜ I was open to my friends and family here, but ከጨረስ በኋላ ነው even በፌስቡክ ለጓደኞቼም ለብዙም outside of this Bay Area ላሉ ሰዎች የተናገርኩት because እንዲጨነቁም አልፈለኩም ነበር at the time and it was easy to just come out later. ግን I learned በኋላ አሁን በተለይ ተመልሶ ከመጣ በኋላ ምን ያህል important እንደሆነ እየተጓዝኩበት ባሳይ I think ለብዙ ሰው ይጠቅማል። በተለይ ለኛ ኮሚኒቲ እኔ ያኔ ከተናገርኩ በኋላ ብዙ ሰው አጠገብ ያለ ሰው ብሬስት ካንሰር ስንት ይሄደ
በኋላ ላይ ነገሩኝ እኔም እኮ ብሬስት ካንሰር ሰርቫይቨር ነኝ and I'm like I didn't know እና ለምን ነው የሚደበቀው ይሄ ነገር እኛ አይደለንም ያመጣ ነው this is something that just happened እኔ አሁን I have the gene እናቴም በብሬስት ካንሰር ጀርኒ ያልፋለች she was very open about it እና መማሪያና በእኛ ኮሚኒቲ በእኛ በአበሻ ካልቸር we're very ድብቆች ነን we only want to talk about the good things ሁሉ ጊዜ በመጥፎ ነገር ስናልፍ ሼር አናደርግም እና ያንን ሼር ማድረግ ግን I think it helps a lot of people ብዙ ሰው ይጓዝበታል እና the more I share the more I find out ማአት የኢትዮጵያን ሴቶች አሉ that went with it some are survivors like a 20 years 30 years that is beautiful ያንን ስትሰማ yes some people that late stage ላይ ስለተገኘ of course some people did not make it ስለደበቁ ዶክተር ጋር ሳይሄዱ ምን ሳይሉ and by the time it sounded late so I just make sure that we need to talk about the ነገር needs to be upfront የሚያሳፍር ነገር አይደለም ራሳችንን አንቀራረበና ፕላስ ደግሞ ማውራት ብቻ ሳይሆን እንዴት በጉዟችን ሆነን ፖዚቲቭ ሆነን we can have a good time with family ሆነ ምንም የሚቀርብን ነገር የለም so ያንን ማሳየት ስለፈለኩኝ ነው so I think one now is accepting it መቀበል በጣም important and I know it takes time it takes process መጀመሪያ ከዶክተርስ ኦፊስ ልክ እንደሰማ ደንግጠት አለቅሳለን እንችላለ there's a process I completely understand that ግን እዛ ውስጥ መቅረት የለም የተወሰነ ጊዜ በኋላ we have to accept we have to say it's out of my control ከዚህ በኋላ I'm just going to take it day by day ለነገ አለማ just take it one day at a time because when you think about tomorrow we have anxiety honestly negative morning ሲባል the first day of tomorrow the night before you usually don't sleep because I don't know someone do that things there's a lot of things ጭንቅላታችን የሚገባ let's not worry about that we'll get there so I think it's important that's why I wanted to show I mean I just had chemo on Thursday and here I am on Saturday morning and I'm feeling great and I'm talking to you guys so there's and it's doable and that's what I want to show especially now the medications have advanced so much they give you all these pre-meds all these anti-nausea stuff that you take so in the droma ማቅለሽለሽ የለም ኛም ነገር የለም and it's all mental too አንዳንድ ጊዜ ራሳችንን አመመን ስንል የባሰን ያመን yes ይደክማል I'll tell you that ድካም አለ በእንቅልፍ ትወጣዋለ yes አንዳንዴ የምታስታውቅበት ጊዜ አለ yes እኔም አሁን blood count በጣም ሎ ሆኖ ሆስፒታል የተኛውበት ጊዜ አለ ኢንፌክሽን እንዳይዘኝ በአንቲባዮቲክስ ተጠቅቄ 40 pound gain አድርጌ you guys know the story and then I lost it the fluid so it's a process ግን ለነገ ማሰብ የለብንም just take it day by day stay positive so accepting it is very important having a belief in God is very important I think እምነት በጣም ትልቅ ነገር ነው I mean especially I don't know how ለማያምን ሰው how they will go through it እኔ የእውነት በእግዚአብሔር ስለሆነ የጣልኩት እግዚአብሔር ነው የሚያውቀው ብዬ ለሱ ስለሆነ ሸፍኔ የሰጠሁት I sleep peacefully I'm joyous I'm enjoying the time with family I'm enjoying and using every attention that I'm getting this is the time because ያልፋል so it's a process and it's ያንን ነው ማድረግ ያለብን ነው so we have a choice to either accept it or not accept it and not just stay positive it's tough yes yamal there's a lot of aches you have nerve you have that metallic taste there's a lot of things that you're going to go through and getting more chemo but I'm not going to worry about it I'll deal with it and one thing is we're very fortunate with all the medical even though insurance I know there are services that provide insurance like that provide care especially for breast cancer all the American Cancer Society money that is being raised even though it's for research there are certain cases they don't turn away the county hospitals don't turn away if you are a breast cancer diagnosed with breast cancer so ብዙ ነገሮች አሉና በዚህ ሁኔታም ደግሞ I really want to emphasize those there are so many people that don't have insurance and it's it makes it difficult to go get checked but there are free services where they do the mammograms as well free breastfeeding it's important to have insurance I understand but I know some people cannot afford it and don't have it but there are certain services that provide the prevention care so it's very important to even for insurance
አንዳንድ ሰው አይሄድ ወይ ደግሞ one thing I heard and I'm sure Ma'aza you can understand like for example you get a mammogram and your mammogram shows a little bit of something and then they want to do a diagnostic mammogram like an advanced mammogram. Sometimes they need to pay because the insurance doesn't want to authorize that. And a lot of people are discouraged and say, I'll just limit, into law. Sometimes we pay for minor on it. This is your health. Pay for it. It's okay, And even gather your friends and say, it's very hard in your community or something. I can't afford it, but I have this thing. You're close friends, we gotta, this is, a health, your health is in a good time. Now, if it's found early, it's totally treated with one another. But, so we have to certain and most of the time in our community, fear no mean, balauk no, bal negar. Ya yevase ነገሮችን ያባበሳል ማወቅ ጥሩ ነው head on case አድርጎ I need to see this ማለት ነው የኛ ሀገር ሰው ያ ይላል ብዙ ጊዜ ሆስፒታል ሄደው ሲታመሙ and I think we have to focus on that awareness በተለይ በገጠር ያሉ ሰዎች because በገጠር ያሉ ሰዎች ያ awareness ሲኖራቸው ራሳቸውን ቼክ ማድረግ በየገጠር ያሉ ትናንሽ ክሊኒኮች ውስጥ እንደ ማሞግራም ነገር ultrasound eventually we're going to get there we have to think big. So in the Zabino, early Zao detected go early is Zao at an early stage. Now when they come for treatment for Addis Ababa, it doesn't have to be like advanced to where they could get chemo. It could just be a simple surgery, it could be just radiation, something, at least awareness, So eventually that's what we need to go. With awareness, but we have to, scale that awareness. ቴንክ ዩ ማለት እንዳልሽው እንግዲህ ሁላችንም የተለያየ ካፓሲቲ አለን አንድ ነገር ሲደርስብን እንዴት ሪስፖንድ ለምናደርግ ስለዚህ ኢንስፓየር አድርገሽን ወደ ፊፊ ልምጣና ፒንክ ሃውስን ከማህሌት በፊት እኛ አላወቅነውም በማህሌት ምክንያት ነው ሁላችንም ያወቅነው ስለዚህ እግዚአብሔር ይባርክሽ ላለው ማህሌትን እንደገና ወደ አንቺ ደግሞ ስላመጣችን እና ፊፊ ደግሞ አንቺም ደግሞ you're a survivor ይሄ ነገር ደረሰብኝ ብለሽ ተደብቀሽ አልቀመጥሽም ወደ ኋላ አላልሽምና ስላንቺ ትንሽ እንዴት ወደ አለምፀሐይ ብሬስት ካንሰርን ለመክፈት ምን አነሳሳሽ ከራሴም ማሳልፌ ደግሞ ለሌላው ሰው ፕሮቫይድ ማድረግ አለብኝ ሚል ውስጥሽ ያለ በርን የሚያደርግ ስሜት አለና እስኪ ስለሱ ብታጫውቺኝ እሺ ታንክ ዩ ዮፍታሄ በመጀመሪያ አንድ ሁለት ደቂቃ ወስጄ ላመስግን ሰዎችን ከተፈቀደልኝ በመጀመሪያ አንተን ነው የማመሰግነው ላስት ታይምም ማህሌትና እንደ ዶክተር እርግባን ኢንተርቪው አድርገህ ነው ለመጀመሪያ ጊዜ ያወቁ በጣም ነው ደስ ያለኝ ኦፍ ኮርስ ማህሌት our anchor ነች በሷ ምክንያት ብዙ ነገሮችን I'm meeting the whole world እግዚአብሔር እድሜውን ይስጥሽ ማህሪዬ anyway እና በመጀመሪያ አመሰግናለሁ ለምን ይሄ ቀላል ስራ አይደለም እየተከፈለህም አይደለም ኮሚኒቲን ለማስተማር እኔ ምን ያህል ኤነርጂ እንደሚወስድ ስለማቅ ላንተ ትልቅ ክብር ነው ያለኝ እግዚአብሔር ይስጥህ ከዛ ቀጥሎ ፌቡን ላመሰግናት ፈልጋለሁ ምናልባት ሳልናገር ከሄደችብን አሁን የምትሰሚው እና ይሰማኛል በጣም ማመሰግናት እህቴነች እሷም አሁን በቅርብ ጊዜ ነው ያወኳት ግን ብዙ አመት እንዳወኳት ሆኖ ነው የተሰማኝ ለትንሽ ጊዜ ያወራኋት ይሄም ያወኳት በመሀሉ ነው እንግዲህ ማለት እንዳልኩት አንከር ሆና ብዙ ሰዎች ጋር ኤክስፖዝ ያደረገችን ነው for good thing so ፌቡ በጣም ኢነርጄቲክ በስማም እኔ በጣም ነው ደስ ያለኝ እንደዚህም አለ እንደ ኢትዮጵያ ብዬ ያለኝ ኢሜጅ እንድቀይር ነው ያደረገችው so energetic so lovely I mean caring በቃ ለብዙ አመት እንዳወኳት ነው እንትብሎ ለስ ከቀን እየሰራች ይሄን የብሬስት ካንሰር ዋክ የኔ ድሪም ነበር በቃ ታንክ ማህሉ አገን ድሪም ነበር እና ማህሉ እዚህ አትላንታ ልናደርግ የነበረውን አገስ ወደ ኢትዮጵያ ፑሽ አደረገችው እግዚአብሔር ስራ ነው እነ ፌበን እየተጋፉት ነው ያሉት በጣም ደስ የሚል ስራ ነው ለተቀን ለሊቱ ሁሉ ስንት ዛርስቲ on the phone online እና እኔ በጣም ነው የገረመኝ አሁንም እዚህ ያለች እንደገና አንግታው ደግሞ ነገ ተሰበሰባለች ለዋኩ ማለት ነው እግዚአብሔር ይጠብቅሽ ታንኪ እናት
አንቺና ያንቺንም የሊሴ አሉምናይ ቲም በጣም ነው ማመሰግናችሁ። ለኔ የኢትዮጵያ ያለኝን እንትን በጣም እንድቀይር ነው ያደረጋችሁኝ። ጉልበቴ ሆናችኋል። እግዚአብሔር ይስጣችሁ ነው የምለው። ወደ እኔ ለመምጣት የሚገርመው ቅድም ራሴንም ሳስተዋውቅ የብረስት ካንሰር ወይ እንትን ሰርቫይቨር ብለውን ወጥቷል ከጭንቅላቴ። እውነታ ነው ማህሉ እግዚአብሔር እምነት ባይኖር እንዴት ነው ሰዎች የሚችሉት እያል ጊዜ በተደጋጋሚ እናገራለሁ እና እኔ እግዚአብሔርን ስለማምን አንድ ቀን እግዚአብሔር ያድነኛል ስለምን ያሉኝም በአካባቢ ያሉትም እግዚአብሔርን የሚያምኑ ጥንካሬ የሚሰጡ ሰዎች ስለሆኑ ተወጣሁት። እምነት የሌላቸው ሰዎች እንዴት ይሆን የሚችሉት ብዬ ሁልጊዜም ጠይቀውን ጥያቄ ነው ማህሉ ቅድም የተናገረችው እና ፌት በጣም ኢምፖርታንት ነው። ጉልበት ይሰጣል፣ ኃይል ይሰጣል እና እኔ ዳያግኖስ የሆንኩት በ2018 ማርች ኤፕሪል አካባቢ ነው። ግን ሰርጀሪ አድርጌ ሁሉን የጨረስኩትና እኔ አሁን በየአመቱ ላከብረው እንደገና ተወልድኩ የምለው ሴፕቴምበር 9 ነው ሰርጀሪ ያደረኩበት ቀን ነው። እኔም የኔ ታናሽ እህት አለምፀሐይ እሷ ነች የመጀመሪያ ካንሰር ቤታችን ዳያግኖስ የሆነችው። ልትል አይ ነው አባውት ፋሚሊ ካንሰር ሲዞ እንዴት እንደሆነ በማላውቅበት ጊዜ ነው እሷም ዳያግኖስ የሆነችው። እሱ ኦልሞስት 10 years ሊሆን ነው ከሞተች አሁን 8 ዓመቷ ነው። ከዛ በፊት 2 ዓመት ነው እሷ ጋር ዲል ያደረገው እና ሌላው ኢትዮጵያን እንዳውቅ ካንሰር ቤት ሲገባ አንድ ሰው ሲታመም ሁሉ ሰው የሚታመም መሆኑን ያወቅኩት እሷ ስትታመምብን ነው። 5 ወንድ ልጆች ነበሯት። የመጨረሻዋ 9 ዓመት ነው እና ሁልጊዜ ባክሽ ይሄን ልጅ ትንሹን ቢኒየን ውሰጂልኝ አሜሪካ ነው የምትለው እንጂ ምን አመመኝ አትለንም። አንደኛ አታውቀውም ካንሰር ምልክቱም እንደሆነም አታውቅም እና ትንሹ እንደው ቢሄድልኝ ትንሹ ነፍስ አያውቅም። ሁልጊዜ ለዛ ልጅ ነው የምታስበው። ለራሷ ካንሰር አለም፣ ለራሷ ትሪትመንት አለ። ለዚህ ነው እናቶች የሚጠቁብን፣ ለዚህ ነው እናቶች የሚጎዱብን፣ ለዚህ ነው እናቶች ሰልፍለስ የሆነ ኬሪንግ የሆነ አቲቲዩዳቸው ለሌላው ሰው ለልጆች ግራጁዌት እስከሚያደርግ አልናገርም፣ ትሪትመንትም አልወስድም፣ ቤተሰብን አላስጨንቅም እያሉ ስቴጁ ከ1 ከ2 ከ3 ከ4 እያለ ይሄዳል። በእርግጥ ኢትዮጵያ ሌላ ሾው ነው። ዮፍታሄ ይዘህን ተመልሰህና ስለ ኢትዮጵያ ያለው ሌላ እንትን ነው። ሌላ አዌርነስ የሚያስፈልገው ብዙ መጽሐፍ ያለበት እኔ በአንድ ዓመት ተኩል ፒንክ ሃውስ ከተከፈተ ጀምሮ ያወቅኩት ብዙ ነገር አለ። ኢትዮጵያን ግልጽ ብሎ ያየሁት ቅድም መዓዛ በስዕል ያየችውን የጡት እንደዛ ማየት ከሚዘገንንህ ድረስ ተከፍቶ የሚመጡ ሰዎች አሉ ፒንክ ሃውስ እና ከሀገር ቤት የሚመጡ ማለት ነው። ሳያውቁት መጀመሪያ ባህል ነገር ይጨምሩበታል፣ ይቆስላል፣ ይድናል እና ሲመጡ ሰርጀሪ መደረግ አይቻልም ኪሞም ስትወስደው እንደማያድን እያወቁ ነው የሚሰጧቸው እና እንደዛ አይነቶችን ያየንበት እንትን ነው እና በሌላ ሾው ብንመጣ በዛ ዲፕ የሆነ እንትን ስለሚያስፈልገው ባክ ቱ ዘ ፒንክ ሃውስ ግን ያው አለምፀሐይ ማለት እህታችን ነች። በኤርሊ ኤጅ ነው የሞተችው። እሷ በታመመችበት ጊዜ የማያቸው ብዙ ነገሮች ነበሩ። ከትሪትመንት ጀምሮ ከዌይቲንግ ታይም ዶክተር አለብሽ ከተባለች ጀምሮ ትንሽ ነገር አለ ተባልኩ ነው። ካንሰርም አይደለም አይነገርም ካንሰር የሚባለው ቃል ታንጋድ አሁን ነው ብዙ ካንሰር እየተባለ የሚሰማው። ትንሽ ነገር አለብሽ ተባለ። እዚህ ላይ ያበጠ ነገር አለ ቀሳነሳ ነበር ምናምን ነው የምትለው። ጊዜው አለፈ እንደዛ። ኪሞቴራፒ ተጀመረ ተባለ። ኪሞቴራፒም ዶክተሮችም ግልጽ አድርገው አይነግሯቸውም። ማሞግራም አድርጋ አይ ትንሽ ነገር ነው ያለብሽ ሰርጀሪ ካደረግሽ ይሰራልሻል። ሰርጀሪ አይደለም። ቃሉንም መናገር አይፈልጉም፣ መስማትም አይፈልጉም። ለዚህ ነው ሰዎች ዳርክ ውስጥ ጨለማ ውስጥ ያሉ ከዶክተሩ ጀምሮ ከነርሶች ጀምሮ ስለማይነግሯቸው። አሁን የተለየ ስቶሪ ነው። አም ቶኪንግ አባውት 10 years ago የነበሩት የሞቱት እህቶቻችን የተሰቃዩት እህቶቻችን ነው አሁን እንዳይደገም ድምጽ መሆን የምንፈልገው። ኤኒዌይ እሷ ያው ኪሞቴራፒ ወሰደች፣ ሬዲዬሽን ወሰደች። እስራኤል መሄድ ነበር የምትፈልገው። እስራኤል ወሰድኳት። እስራኤል በመሄድበት ጊዜ በጣም ትስል ነበር። ቲቢ አለብኝ ብላ አብራኝ እንድትሆን አትፈልግም። ግን አይኒው ወደ ጡት ካንሰር፣ ወደ ላንግ፣ ወደ ብሬን፣ ወደ ሊቨር ነው የሚሄደው እና የእሷ መጀመሪያ ሄደው ላንግ ነው እና ላንጓ ላይ በጣም እንደ ቲቢ ያስላታል።
ከዛ ብሬን ዋጋ ኤክስሬ አርጋ እስራኤል ሄደች እስራኤል ስትመለስ ኦፍ ኮርስ ነገሯት ዶክተሮቹ ያው ኢንድ ስቴጅ ነው ያለሽ ተባለ ጸበል ነው መሄዳለች አልፈልግም ትሪትመንት ልጆቼን ይዤ ጸበል ነው መሄዳለች ልጆቼ ጋር ነው ሞታለች anyway ሬዲዬሽን ጀመረች ልቧን አፌክት አደረገው አገስ ሃይዶስ ነበር የሰጧት so everything went wrong for her at the end ማለት ነው እና ያው ከዚህ ዓለም በሞት ስትለይ እኔ እስካሁን ድረስ ፒክቸሯ ማየት ያቀተኛል ግን ከሷ በኋላ ደግሞ ስንት ሴቶች ዲያግኖስ ሆነው ሰርቫይቭ አድርገው ደስ ሲለኝ ደግሞ ቆይቶ ዲያግኖስ ሆነው ደግሞ የሞቱ ብዙ ሴቶች አሉ እና እኛ ድርጅቱ እንዳቋቋመን 8 years ago የመጀመሪያ በሽተኛችን ጡቷ እንደዚህ በቲቪ ላይ በፌስቡክ አንዷ ልጅ አውጥታት የጡቷ እንደዚህ ቆስሎ ነው እና እርዱኝ ባካቸው የቤት ሰራተኛ ነኝ ብላ አዲስ አበባ ስትነግረን በድንጋጤ ያኔ አንድ ወርም አልሆነም እንደጀመርን within know what to do ድርጅቱን ካስተዋወቁት በኋላ ሰዎችን ካስገባ በኋላ ኮሚቴ አይደል ነው ፕላንም እንዴት አድርገ እንደምንም አላቅም ነበር ወዲያውኑ አትላንታ ወደ 5000 ብር አወጣን በሬዲዮ አስተዋውቀምና ምን ላክንላት 2 አመት ተቀመጠች ያው የማይቀረው ሄደች ማለት ነው እና በዛን ጊዜ አሁንም እንደዛ የተባለ ደግሞ ጎንደር ላኩልናል ጎንደር እንደዛ አድርገን አንደኛዋ I think ገንዘብኛ አላክንም ይሁን somehow ብቻ ሁለት ሴቶች ነበርና ከገጠር የመጣቸው አንደኛዋ ሄዳ ሞተች ለምንድነው ስንል የምታርፍበት ቤት ስላጣች ገንዘብም ስላልነበራት እንጀራ እየጋገረች ምሽጥ ነበረች ከቤቷ ወጣች እናንተ ላካችሁት ገንዘብ ለኪሞን የሆነ ብቻ somehow እንዳሁኑ ስላልተደራጀን እንደዛ እስካሁን ልቤ ውስጥ አለች ያቺ እህት እሷም ወጣት ነበረች ሞተች ሶ ምንድነው ያልነው ፒንክ ሃውስ ለምን አንከፍትምና ኦፍ ኮርስ ፕሮፖዛላችን ነበር ግን ሬዲ አልነበርንም ለመክፈት አሁን ግን ፎርስ እየተደረግን ነው የምንሰጠው ገንዘብ ኪሞ ለምግብ ይሆናቸው ለኪሞስን ፕራይቬት ለሚሄዱ ሰዎች ነው ዌቲንግ ሊስት የጥቁር አንበሳ ሎንግ ስለሆነና የሚቀመጡበት የሚያድሩበት የለም በረንዳ ያደሩ የሄዱ ተመልሶ ይሞታሉ ትሪትመንታቸውን ሳይጨርሱ So we decided to open the pink house a year and a half ago. እና እግዚአብሔር ብለስ አድርጎን 270 እናቶች እህቶች እኛ ጋር ሰርቪስ ወስደዋል ከአንድ አስተማሚ ጋር ነው በአጠቃላይ 540 የሚሆኑ ሰዎች ሰርቪስ ሰጥተናልና አሜዚንግ ነው በአንድ አመት ተኩል በዛች ቤት ውስጥ ምን ያህል ሰርቪስ እንደተሰጠ ሪዛልቱን ሲነግሩን እኛን እውነት ሰራ ነው ወይ ይሄ እግዚአብሔር ኃይል ነው ያልነው እና ማህሉ ሄዳ ጃንዋሪ ደግሞ ያየችውን 74 እናገራለች እና ለምን ከኛ የበለጠ ሰዎች የሰሩትን ሲያዩ ነው ትንሽ ለሌላ ጊዜ ለማህሉ ለሚቀጥለው ሰው ሰጥቼ አንዳንድ ከፒንክ ሃውስ የተማርኩትን እንትን መናገር ይችላል አቤት ታንክ ዩ ጥሩ ፌበን እንዳትወጣብን ፌበን ልጠይቅና ደን ሃኒ ወዳንቺ መጣለሁ ደን ወሰን ወዳንተ መጣለሁ ፌቡዬ እኔና አንቺ መቼም ያው the reason we are involved በማህሌት ምክንያት ነው ቲሸርቱም ካልታየ her battle is my battle ብዬ ጀመርኩት team 4113 it's ማሂ ላይ ነው እና እግዚአብሔር ይባርክሽ your battle is our battle ፌቡዬ አንቺም በዚህ ምክንያት ለምን involved ሆንሽ የሚለውን ነገርና ፒንክ ሃውስንም ኢንትሮዲዩስ ከተደረግን በኋላ አሜዚንግ በሆነ ሁኔታ አዲስ አበባ ያለውን ኮኦርዲኔት አድርጋችሁ እየሰራችሁ ነውና wish ከናንተ ጋዛ በሆንኩ ያልኩኝ የቀናው ነው ስለሱ እንዴት ለምን ኢንቮልቭድ እንደሆንሽና ምን እየሰራችሁ እንደሆነ ብትነግሪኝ እሺ በጣም አመሰግናለሁ እንዳልኳችሁ ባንድዊቱ የቪዲዮን ስለሚበላው ቅድም አይታችሁኛል የተወሰናችሁ ታቆኛላችሁ ፊፊዬ ዮፍትሽ ማህሊዬ ማአዛንም አቃታለሁ actually ሳንዲያጎ ጓደኛዬም ናት በጣም ወዳጄ ናት ሃናን በዝና አቃታለሁ so it's wonderful to be with you and each one of you represents something so beautiful honestly እኛ ያው እንደተባለው ማህሊዬ is one of our dear friend አብሮ አዳጋችን አብራን የተማረች በጣም የምንወዳት እህታችን ናት የሷን ኤክስፒሪየንስ እኛ እንዴት positively openly share አድርጋ ያ openness you know every word counts everything that you're doing your energy we were able to tap into it ያ positivity እኛም ገብቶን ያንቺ ፔን እኛ ፔን ነው
ያንቺ pain ብቻ አይደለም it's not about your pain it's about your commitment your trust in God your faith and your inspiring view of life in general you know that's what got us there and now ዮፍትሽ በጣም የምንወደው ወንድማችን ነው አስተባባሪያችን ነው በዚህ you know እህታችን even though አብሮ አደግ የተለያየ ጀነሬሽንን ብንሆን በዛ በተማርንበት ትምህርት ቤት አንድ አላማና ወይም አንድ ዓለም ውስጥ የኖርን ሰዎች ነን ከዛም በየቦታው ተበታትነን እዚህ ዓለም ላይ በአትሊስት በሶሻል ሚዲያ በደንብ ኮኔክትድ ሆነን በቃ አብረን ብዙ ነገሮችን ለማካሄድም ቀደማለን ከዚህ በፊትም የተወሰኑ ነገሮችን የሰራነው ነገር አለ እዚህ ኤፈርቱ ስንገባ ማህሌትን የሰከንድ ራውንድ ኦፍ ዳያግኖሲስ እና ትሪትመንት ውስጥ መግባቷን ስንሰማ በዛ ምክንያት about 2 weeks ago ይሆናል about 3 weeks ago እንደዚህ በዙም ሰርፕራይዝ እናርጋት ተባለና እኔን አስገቡኝ ማለት ነው እና ያው አሁን በኮሮና ጊዜ in person ሰርፕራይዝ ማድረግ አይቻልምና በዙም ሰርፕራይዝ እናርጋት ሲባል ኦኬ አልኩኝ እኔን ሲያስገቡኝ ትዝ ይለኛል 3 AM ነው ያው የታይም ዲፈረንስ አለን እኔ አዲስ አበባ ነኝ 3 AM ላይ ለማህሌትማ እንቅልፍ አይደለም ሌላም ይደረጋልና እኔን ስታስገቡኝ እኔ ደግሞ እዚህ ያሉኝ ኔትወርኮች በዋትስአፕ you know ኖት አረኩላቸውና 3 AM መነሳት የሚችል ይነሳና ማህሌትን ሰርፕራይዝ እናረጋታለን በዙም አለን ማለት ነው ያ ነው የጀመረው ይሄንን እንቅስቃሴ ይሄንን ሙቭመንት ማለት ይቻላል ከዛ የጀመረ ከዛ በኋላ እሺ ምንድነው ማድረግ የምንችለው ይሄ ብሬስት ካንሰር ማንት ነው ለማህሌት what does it mean ምንድነው እሷን የሚነካት ምንድነው ስናይ ፒንክ ሃውስ የሚል ኮንሰፕቱን እና ኦርጋናይዜሽኑ ኢንትሮዲዩስ አደረገችልን I think it was on the Zoom call if I'm not mistaken በዛ የተነሳ ኦኬ የብሬስት ካንሰር ማንት ስለሆነ let's go እኔ እዚሁ ከተማ ውስጥ ስለሆንኩኝ let me do some fact finding ብዬ ሄድኩኝ ፒንክ ሃውስን ጎበኘው ከዛ የጀመረ ያው ትንሽ ነገር አናቀምኛ በጣም በሚገርም ሁኔታ 17 እኔ ብቻ አይደለሁም honestly የፍቅር ለማህሌት ያለን ፍቅር ብቻ አይደለም ኢንስፒሬሽኑ የፒንክ ሃውስን ከፊፊ ጋር መታወቃችን ከናስቴ ጋር መታወቃችን most importantly I would say እኔ አሜሪካን ሀገር 19 ዓመት ኖሬ ነው እዚህ አዲስ አበባ የተመለስኩት 19 ዓመት አሜሪካን ሀገር ስኖር awareness አለኝ ማለት አልችልም honestly ላይ አንተ ላይ ቤተሰብህ ላይ ካልደረሰ understand የምታረጋው ነገር አይደለም you understand it when you're actually someone close to you or someone that you love is going through that pain እኔ ፒንክ ሃውስ ሄጄ ስጎበኝ በአይኔ ነው ያየሁት ምን አይነት ህይወት የሚቀይር አይነት ስራ እንደሚሰሩ ማለት ነው ያገኘኋቸው ኢንተርቪው ያደረኳቸው ሰዎች በምን ያህል ስቃይ ህክምናው ኃይለኛ ነው ህመሙ ኃይለኛ ነው የፋይናንሻል ኢኮኖሚ ኢሹ አለ ያንን ሁሉ የሚቋቋምበት ሁኔታ በሌለበት ሁኔታ ላይ ነው ከመሬት አንስተው ፒንክ ሃውስ ባለቻቸው አቅም እችን ትንሽ ቤት ውስጥ 2 ሰው 3 ሰው ያደረጉ አሁን ደግሞ በኮሮና አንድ ሰው ብቻ ነው ተብለው አንድ እናትና ልጅ ደጓሚና ወይም you know ፕሮቴክት የሚያደርጋቸው ሰውና ታማሚ አድርገው በራሳቸው ኃይል ነው ይሄንን እነዚህ ሰዎች ያቀኑትና እኔ በአይኔ ሳይ I realized ምን ያህል የአዌርነስ ኢሹ እንዳለብን ምን ያህል እኛ እነዚህን ፕሮጀክቶችና እነዚህን ኦርጋናይዜሽኖች እኔ እና የኔ ባልደረቦችና ኔትወርካችን በማወቃችን በአጭር ጊዜ ውስጥ በ15 ቀን ጊዜ ውስጥ እኛ 15 ሰዎች times 50 to 100 ነው multiplied የምንሆነው የዛን ያህል ነው አዌርነሱ የሰፋው ኦኬ ስለዚህ በዛ አያያዝ አሁን ነገ ኦክቶበር 25th ሳንዴ 3 ሰዓት ላይ ትልቅ የምንለው ለኛ ማለት ነው በዚህ በ15 ቀን ጊዜ ውስጥ ተከፋፍለን ስራችንን እያንዳንዱ ሰው ተደጋግፈን ከተባባልነው በበለጠ ሁኔታ ነው ሁሉም ሰው የሚሰራው አንድን ታስክ ይዞ 3-4 ታስክ ደርቦበት ነው
You know, how can we make it even more special? You know, that's the power of faith. That's the power of love. And that's the power of empathy. Empathy ማለት ለሰው ማዘን ማለት ነው። ለሰው አዝነን የግድ በብር በሺዎች በመቶ ሺዎች ማድረግ የለብንም። እያንዳንዳችን ትንሽ ካደረግን ለውጥ እንደምናመጣ ነው የምናሳያለ ነው። ያንንም ስናደርግ ፖዚቲቪቲ የማህሌት ኢንስፒሬሽን ነው። she's a positive person, so everything that we touch is going to have positivity and brightness about it. ስለዚህ የነገው ኢቨንታችን ዳንስንም ያጠቃልላል by the way. ስለዚህ ጀሩሳሌም የሚባል የሳውት አፍሪካን ዳንስ አለ። we're expecting about 200 to 300 people ከእግዚአብሔር ጋር በሰላም ይጨርስልን እንላለን። የጀሩሳሌም for pink house የሚል ሃሽታግ እናረጋለን እና ያችን ዳንስ በኮሪዮግራፊ ልከናል ለሁሉም ለእናንተም እንልክላችኋለን። ያ ማለት ምንድነው? ፒንክ ሃውስ ምን ማለት ነው? ዓላማው ምንድነው? የሚለውን በጣም በሚያስደስት በሚያዝናና መልኩ መልእክቱ ለህዝብ ወጥቶ ያንን መልእክት እኛ ብቻ አይደለንም በብዙ አይነት መንገድ የሚረዱ ሰዎችን የምንሰበስብበት የምናደርግበት መንገድ ነው የምናገኘው። just as an example ልነግራችሁ እችላለሁ። ኢቨንታችን ላይ አንድ ጀነሬተር የ2.5 ሚሊዮን ብር የሚያወጣ ጀነሬተር አንዱ ጓደኛችን ሲሰጠን፣ አንደኛው ደግሞ የ300 400 ሺህ ብር የሚያወጣ የሚውዚክ ሲስተም ሲሰጠን፣ አንደኛው 30 40 ሺህ ብር ሲሰጥ I mean the list goes on. This is in 2 weeks. ይሄንን ያደረግነው within the past 3 weeks or 2 weeks we've had 3 TV shows. Arts TV እኔንም የነ ፊፊም ቦርድ ሜምበርስ ኢንተርቪው አድርጎ ፒንክ ሃውስ ሄዶ ኢንተርቪው አድርጎ ጥሩ ፕሮግራም ሰርተው ከዛ ፓነል ዲስካሽን ደግሞ አዘጋጀን። you know in studio panel discussion. ይሄ panel discussion we organized oncologists እና የፒንክ ሃውስ ደግሞ from a social support standpoint ደግሞ awareness የሚለውን ነገር በአገራችን በደንብ እንዲታወቅ ትንሽ ጋፕ ስላለ ከፊፊም ጋር ተነጋግረናል። awareness ምን ማለት እንደሆነ አሁን ከመዓዛ ፕሬዘንቴሽን ማየት ችለናል። ይሄንን ኮንሰፕት at a deeper level ለሄልት ኬር ኢንቫይሮንመንቱ በደንብ ማስረዳት ይጠበቃል። ይሄንን አሁን የቀረበውን ፓወርፖይንት ፕሬዘንቴሽን ወደ አማርኛ ተቀይሮ በይፋ መውጣት ሼር መደረግ ያለበት ነገር ነውና እንዲህ ባጭር ጊዜ ውስጥ ይሄን ሁሉ ለመስራት ችለናል። awareness creation and it saves life አስምረን ይዘንበታል ለማለት ነው። በጣም አመሰግናለሁ። ይሄ እግዚአብሔር ይባርክሽ። እንዳልኩ ኤዲሴ ልጅን እንደዚህ መቀየር መቻሉ በጣም የሚያስደስት የሚያኮራ ነው። ማህሌትም ደግሞ ሆነሽ ለዚህ ለፒንክ ሃውስ ብቻ ሳይሆን ወደፊትም ሁሉን ኢትዮጵያውን ያለውን ችግር መፍታት ባለልም አትሊስት መንካት የምንችልበት መንገድ ነውና Hani, let me come to you quickly. I know all of us have a reason to get involved with something like this, and now you've been motivating the Ethiopian and Eritrean community for a long time. You are a great asset for all of us. So why did you choose to get involved with the ABCFoundation? So hello everyone. It's again really good to be here, and I'm just so moved by the testimonies today, by the messages, by the presentation. It's amazing and it's so inspiring. I know everyone watching this right now is just feeling so much emotion, good emotion, just because every word you all have said it's just really inspiring. And so a couple of reasons why I got involved is, we believe in making a positive difference in our community, right? And part of that is going to be tied to our health. And, breast cancer affects so many of our people, and there's just not enough awareness. There's not enough talk around it. And so, personally, I've been touched. We have family members who have battled breast cancer and have been able to, overcome some of the challenges and are still here with us today. And, even just through Fifi, Derso here, the founder of ABCFoundation, getting to know her in Atlanta,
we've known each other in the church community for such a long time. And I had no idea she was even going through any of this, as a kid and as a teenager and as a young adult. And once you really learn about people's stories, it makes you just, stop and say, wow, what can I do? What can I do on my end to make a difference, to contribute? And so through her leadership, she's created this opportunity for people to get involved in so many ways. Maybe you're getting involved by making a donation. Maybe you're getting involved by volunteering. Maybe you're getting involved by, speaking at some of the events. There's so many ways to get involved. And so just seeing the strength in Fifi and in some of our family members and people here, hearing Mahlet share her testimony and just how powerful that is, and seeing how strong these individuals are. You are our heroes. You women, Fifi and Mahlet, you all are heroes to be standing here today, being so vulnerable. It's not easy to be vulnerable about a story that is that really touches the heart, and has affected you in so many ways. And so your courage and your strength is so inspiring. And I think everyone watching this will agree with that, because as for as long as you all are continuing to fight and lead the way, we have to be right behind you, because if you all are out on the front lines, what are we to be doing by sitting down and not doing anything? And so I just, again, thank you for your courage and for your leadership and all that you do, and for your vulnerability. When Mahlet was sharing her powerful testimony, she talked a lot about being open and the process and everything like that. And even just saying how she was at chemo this week. She was at chemo this week and is here today sitting on this panel, being a beacon of light and a beacon of hope, because somebody's watching this right now that's saying, wow, if she can do it, I can do it, and that mentality is what our community hasn't seen for so long. And I feel like what this is so unprecedented. This is creating change. This is creating a new culture. So we can have these conversations. We can be open. As Mahlet shared too, when she shared that she was a survivor, she started learning about other survivors. It's like you just don't know who's out there, because you always got to have a first. And so I see you all as pioneers in this mission and in this fight, because you all are creating a wave for other people to feel empowered in their story, to know that, cancer, it's not a death sentence. It's a part of who you are, but you can overcome it, and you can see change down the line, and you can fight for other people as well. And so I think you all are proving that, you all are living that. And then, again, to Ma'aza, we really appreciate that informative presentation that you shared. It was much needed. We have to see that. We have to hear that. As hard as it is sometimes, it's so important to know the different forms, the different looks, the different things, and I think that awareness is so key. And so part of, why I got involved is to know that we can share this information and we can make a difference. We can, by being a hub of information and encouragement and light, we can and we will make a difference. And just, again, Fifi, Sister Fifi, she is just one of the most inspiring women I know. And she's not afraid to say what's on her mind. She's not afraid to fight. She's not afraid to stand up for others. She is out here day and night, and witnessing the work that she does, it's immeasurable. You can't even put it in words. You can't even put it in a sentence or two or three, because she does so much. And before I even get to the Pink House, you talk about the community, the support community, the resources, the guidance that has been provided. Fifi pours her heart into this community. So she's not only, hosting events, but year round, she's doing this work. Every week, she's meeting new women. She's helping new women. She's engaging with new women. She's taking people to doctor appointments. She's translating. She's helping provide funding for people who need it. All these things that wouldn't be possible without people like Fifi, without people like Mahlet, without people like Feben, Maza, Wossenseged, the Yoftahe Show, Yoftahe Show, like these, all these forces are working together. And so it's just, you can't be on the sideline. When you see all this happening, you can't, right? We have to be a part of it. And so now we talk about the Pink House. When you learn about that, it's just incredible. Where else is there a Pink House? This whole concept is just so amazing. And the way it's helping reach people that are in need during tough times. This is just, it was a seed. It was a vision. And now it's a real life
event happening. This seed turned to blossomed into now, a big tree that is overlooking so many individuals in Ethiopia. And so I'm just so honored to be here. And I think we have to continue supporting initiatives like the Pink House. We can all share it on our Facebook. We can all share it on YouTube. We can, make a donation, whatever we can, to continue pushing these efforts. And we were having this conversation, but we don't have to reinvent the wheel. There's already an amazing platform set up right here. Why not invest our energy and effort into this? Because the people that are doing the work are genuine, they're real, and they're here for change. And why not pour our assets and our energy into this that's already working? We don't need to recreate the model. We just need to uplift the one that already exists to reach more people. And so on this October Breast Cancer Awareness Month, I just want to just send my love to you all and just say how much I respect you all and how inspired. Like, I've been taking notes, during this, because I'm so moved, and I didn't want to forget some of the points that were made today by you incredible individuals. And, even Feben, just her words from Ethiopia, just thank you for all the work you do there. Thank you each for all the work you do. And those are just, again, some of the reasons why. Thank you, Hani. I really appreciate what you just said. Mahi can sit here after a treatment. Any of us can do it now. So you're giving us more reason to fight and to do more things. So thank you. ወሰንሰገድ ይቅርታ ስለቆየሁኝ ወደ አንተ ልምጣና አንተስ በምን አይነት መንገድ ነው ወደ ፒንክ ሃውስ ኢንቮልቭድ የሆንከው? በምን ስለራስህ ደግሞ ትንሽ ብታጫውተን አለ? ይሰማሃል? Okay, I'll come back to ወሰንሰገድ። ማህሌት ወደ አንቺ ልመለስና እንዳልሽው ካንቺ ካለፍሽ በኋላ ለመጀመሪያ ጊዜ ፒንክ ሃውስን ያየሽው መቼ ነው? ለመጀመሪያ አንድ አለ ያ ይሰማል። አሁን ይሰማል? አዎ ይሰማል? ይሰማል። ያው ቀጥል፣ አውራ። ይሰማል? አዎ what happened? Okay, ይሰማል። ጥሩ። እሺ ወጣ መሰለኝ፣ ይቅርታ። ማህሌት ወደ አንቺ ልመለስና የመጀመሪያ ጊዜ ፒንክ ሃውስን ስታይ ምንድነው የተሰማሽ? ለምንስ ነው ምን ስላየሽስ ነው ሞር ኢንቮልቭድ መሆን አለብኝ ብለሽ የተነሳሽበት ምክንያት? ኦኬ ሶ መጀመሪያ አክቹሊ ፒንክ ሃውስን አላየሁትም። እንደዚሁ እኔ ዳያግኖስ ከሆንኩ በኋላ 2017 ከጓደኞች ጋር ሆነን it was about 16 of us. We just walked American Cancer Society walk. And now I had just finished chemo and I was waiting to get surgery. So I had a time and we walked here in San Francisco. And then I saw how big it was. We raised money for the Cancer Society. And then I was like, you know what? Why can't we do our own walk and raise money for our own, breast cancer, foundations or any kind of support services? So the year after, in 2018, I was just Googling and I found Virginia Yalaya Veronican Alpha Breast Cancer Support Services. And so we did a walk here and we raised few money and we gave it to that. And then the year after, I was like, let me look another organization. And somehow my sister and a friend of mine sent me your pink house, just a picture on Facebook. It was a pink house and it says Alemtsehay Breast Cancer Foundation or pink house in Ethiopia. So I just Googled Alemtsehay Breast Cancer Foundation and then read about it, sign up, and then pink house, Ethiopia Meragutin Nagar sign up. I was so touched because that Fifi Queen. It was exactly about a year ago, 2019, sometime in August or July. And I talked to her and now she told me about the pink house. I told her, I said, we're planning a walk in October. We just want to raise funds and give it to you. And there's no need, as Hannah said, I've always had it like, if there's already an organization that's doing the work, there's no need to create another one. So why not support and sustain the organizations that are upfront already? She's done all the work. All we got to do is just, do the donation and support, right? So, and she told me, and so we did the walk and we raised about $5,000 and we gave it to ABCF. And so January, I had a chance to go Africa
for, travel. And so Ethiopia ስለሚሄድ I decided ከጓደኞቼ ጋር, I want to go see Pink House. So already 58 number, she had given me the number, the contact person. Contact አደረኩኝ, ሄድኩኝ, and I'm so glad I did because, then you see exactly the work that they do. And it was, Feben እንዳለችው, I mean, አንደኛ I was so impressed by the house, how clean it was. Just, the sign, the good view. It's just, it has this feeling that it gives you, it's like a home feeling. And then as you walk in, there's that open area where they have their support group. Dedicated to her, the office. And then, I just visited where the patients are. I didn't have the heart like Feben to actually even record the patients, but I talked to them like, I didn't want to, I wasn't sure, but I just taped the staff exactly what they do. No, I was so touched by what they do, and everything is just raised by Fifi from the Atlanta region, and for all the money that she gets, and it's sustained by that. Now, but I'm ገረመኝ በቃ የሚሰሩት ስራና ሰዎቹን ሳያቸው ከየት እንደመጡ and ይሄ ቤት ባይኖር ኖሮ የት እንሄድ ነበር. They're usually like outside at the at the sometimes ቤተክርስቲያን ደጃፍ ናቸው ወይ hospital corridor ላይ ናቸው. They don't have any place to go between appointments. And I was like, wow, what a noble idea that she's doing this. And they get referrals, they come in. እንዲያውም እዛ ሆኜ እየቀረጽኩኝ another lady just referral ወረቀታቸውን ይዘው ሲመጡ አየሁኝ. An older lady ከእንትን ማለት ነው. እና I just asked, ምንድነው የሚያስፈልጋችሁ immediately አሁን ለጊዜው ምናምን ስል, just like maybe if we have a television so that we can have, entertainment, and maybe we can have a washing machine. All of that, እድሜ Dr. Ragva, television donate aderreget, and then, the Lyceen group and Isaias, which I want to name, I know you said don't say my name, but I'm going to say it, your washing machine, and I'm just like, so, it's amazing. That's just a little thing, how it came together. And now, Yanni, I was just so touched by it. Everything allen, even if I don't have a ride, the hospital offers the ride, There, they don't have it. They don't even have a place to stay unless they know someone at Addis Ababa. And the treatment is only in Addis Ababa. Radiation yallo Kurambasa town. I think now they just got another radiation machine. But I remember visiting Kurambasa radiation ward, and sometimes mebrat katafa for 3 hours. They don't have generator cannot kick it to strong enough to have it. And they have waiting lists. Sometimes by the time they call patients, some patients die. There's so many things that we have, ብዙ ነገር አለ የሚሰራ ኢትዮጵያ ውስጥ እና Pink House, I think, is just, I don't know, እንደምገልጸው አላውቅም. እንዳለችው it's not just በሽተኛ, but አስታማሚዎቹንም እያበሉ, ጠዋት ማታ ምሳ ቁርስ ራት operation cost አለ, and then they have volunteer nurses, social workers, ሁሉ coordinate ማድረግና administer ማድረግ ቀላል ነገር አይደለም. And then there's medication that they need. The transport. I mean, you can name it. There's a lot of things that they do already. And what we can do is just give our resources. And now I'm so glad that this, and I want to say, I know it sounds weird. The fact that I'm going through this, I think is for this cause. Because I think, honestly, and it's good. I'm not alone, because I think if I was not going through this, even though as a survivor, it may touch a lot of people, but then when you're going through it and then you're talking about this, a lot of people, look how many people are coming together. Right now, October 24, everybody around here are doing their walks with their shirts on, and all the proceeds from the shirts is going to the Pink House. This is the order argwal, and people are walking all over. And then the Ethiopia team is walking tomorrow. So this is a start for something big, we're not going to stop. Now we're going to make an annual walk every year, Ethiopia, and the awareness will be there. We'll raise money, and we can do so much. Pink House and Alfo, medication, so there's no stopping now. This is it, So we're geared up, and we're ready to do everything that we can for we're very fortunate, and this is it. We got to do what we need. So thank you, Mahlet. ብዙ ነገር ያልሽውን this is just the beginning እና ኃይል ጋር ብዙ የምንሰራው አለ። አይ ነው ማለት የለም ዛሬ ፊፊ
I just get emotional. I got the permission from Mahalo. I know she doesn't like it, No. but it's just it's very true. So far, I just have to say this. I told Mahalo, it's like you are going to be the diamond donors. It's close to $10,000. This is never been in the history. 8.5 years, one person $10,000. No. So this is gonna be. Of course, it's not me. People are just every day she's just full of surprise. Yesterday she nearly gave me a heart attack, which we're not going to talk about it now. She's just full of surprise. I mean, it's just like as it is. እዛ ስለሌለ አሁን የሩጫው እንትን በጣም እንትን ብሎኛል። ከአንድ ሳምንት በኋላ ሄዳለሁ እና የሚጎተት ቢሆን እንዴት አድርጌ ባቆይ we are going to do it. Not only that, this will be going to Kaplahagar anyway. ብዙ ነገር ይወራል ግን ማህሌት እንዳለችው ነው አንዲት ነገር ተናግሬ ቪዚት ማረጋቸው ሁለት እህቶች አሉ ብያለሁና በስልክ ገብቼ የነዳው 30 ደቂቃ ስለሆነ ቤታቸው እንትን ላለው እዛ ማቋረጥ አልፈለኩም ዛሬ ብቻ አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽና ከዛ በፊት መግባት ትችያለሽ ላንቺ መቼም ሁላችንም ብዙ ጊዜ ኮኔክት የምናደርገው there is አንድ ወይ ሁለት ስቶሪ ይኖራል ካየሻቸው በሽተኞች መጣው ከታከሙ ውስጥ ልቤን ነካኝ this is what I'm meant to do አሁን ቅድም ማህሌት እንዳለችው በዚህ ውስጥ መሄደው ይሄንን ለማድረግ ነበረብኝ ብላለች ላንቺ ብዙ ነገር አይተሻል እንግዲህ ወደ 500 ሰው ሰርቭ ተደርገዋል ብላል ከዛ ውስጥ ግን ሁሉንም መምረጥ ባይቻልም አንድ ይሄ ባይኖር ኖሮ ይሄ ሰው ይሞት ነበር ትሞት ነበር this is why I exist pink house ለዚህ ነው የተፈጠረው ያስባለሽ አንድ ነገር ብትነግሪኝ እሺ በጣም ብዙ ነው ፒንክ ሃውስ ማረሳት አሁንም ሲሄድ ኮንታክት ማረጋት የ18 አመት ልጅ 12ኛ ክፍል ሆና እናቷ ስለታመመች ከሐረር እሷ ብቻ ነች ሲንግል ማም ነች እና actually so I think the second patient ነች ፒንክ ሃውስ እንደተከፈተ ይመላለሳሉ ስትመጣ ሩቅ ስለሆነ ለ21 ቀን ለአንድ ወር ለሁለት ወር ይቀመጣሉ the longest የሚቀመጡት አንድ 3 ሳምንት ነው ለምን ኪሞ ያን ያህል ጊዜ ስለሚወስድ anyways እና ያቺ የ18 አመት ልጅ አንድ ቀን ያው በሌላ ጊዜ በስክሪን አሳያችኋለሁና ሰርቭ ታደርጋለች ልቤ ተሰበረ ትምህርት ቤት ጎበዝ ናት አለች እናቷ ግን እናቷ ሌላ ሰው ስለሌላት ከእናቷ ጋር ጥብቅ ብላ ትምህርቷን ትታት እናቴን ብቻ ነው ጊዜ ማሳለፍ የምፈልገው ነገም አላገኛት እናቴ ብላ እናቷን ብቻ ለምቴከር የምታደርገው ነበር እዛ ያሉት ሁሉ ልጆች እንደ ልጅ ነበር የሚመጡት የሚሄዱት ብዙም ስለቆየች ብዙም ትላታለና የምትለው ነገር ነበር አሁን ማሉ እንዳለች ነው ፒንክ ከለር መሆኑ የደመቀ ነው ንጹህ ነው ምግቡ ምናምኑና አሁን እኮ እንደ ድሮ ሆቴል አንቸገርም የሚያመላልሰን ነገር በእግራችን ደግሞ የምንጓዘው ወደ ጥቁር አንበሳ ከሆቴል አንዳንዴ ሰው ታክሲ አሳፍሯቸው የሚሸት ነገር ምናምን አለ ያሉ ማለት ነውና ያ ሁሉ ስለቀረ እኔ መቼም የአትላንታ ሰዎች ነው ማለት የአትላንታና የውጭ ሀገር ሰዎች እግዚአብሔር ይስጣችሁ ምንም እንኳን ትምህርቴን ብተው እናቴ ጋር በንጹህ ቤት ነው ያለው ተመልሰን ስንመጣ ምናስበው ለሁለተኛ ቤታችን እንደምንመጣ ነው የሚሉት ምንም እንኳን ልቤ ቢሰበር ልጅቷ ትምህርቷን ብታቆም አትሊስት ከቤታቸው ወጡ ዋርም የሆነ ቤት ፍቅር ያለበት ቤት የመጡበት ነው ሌላ የድርጅት ከተቋቋመ ደግሞ እንደዚሁ not only pink house ከክፍለ ሀገር የምንረዳቸው ሰዎች አሉ ፒንክ ሃውስ መምጣት የማይችሉና እንጀራ የምትሸጥ አንደኛዋ ልጅ እናንተ ስላላችሁ ነው ህክምና አድርጌ አሁን ወደ ስራ የተመለስኩት የኖርኩት ብላ ቪዲዮዋንና ቤቷን ሳይ በጣም ነው ደስ ያለኝ ልቤ በቃ እስካሁን ድረስ ሁለቱ ሰዎች አእምሮዬ ላይ አሉ ግን በርግጥ ሌሎቹ አሉ ባክ ቱ ዛት ሌዲ እናትየው አሁን አርፋለች ባለፈው ወር አረፈች አሉ ምክንያቱም ስቴጅ 4 ነበር ቁስሉ እንደዚህ የሚፈስ ቁስል የነበራት ሌት ሆና ነው የመጣችው እናቷ ልታድን አልቻለችም ግን እናቷ ለተወሰነ ወራት ግን ከእናቷ ጋር ቆይታለች የማይቀረው ትምህርት ተመልሳ ትሄዳለች እና አሁን እሷንም ስፖንሰር ለማድረግ ፐርሰናል ፍላጎት አለኝ ድርጅቱን ባይሆን አቅም ባይኖረን ፐርሰናል ያችን ልጅ ለእናቷ ሳክሪፋይ ያደረገች ወጣት እሷ እንደገና ሌላ እሷም የእናቷን እንትን ማለት የለባትም እና ኦልሬዲ ሜንታሊ ዲስተርብድ ነች እሷን ብቻ አይደለም ሌሎችንም አይታለች
ሌላው ደግሞ የ4 ዓመት ህፃንና የ2 ዓመት ህፃን ይዘው የመጡ ከጎጃም በሽተኞች ነበሩና የሚያስጠጋቸው አጥተው እኛ ህፃን አንቀበልም ግን እባክሽ እኔ በዛን ሰዓት ነበር እባክሽ ልጄ እኔ የሚያሳመኝ ሰው ስለሌለው ገንዘብም የለኝም ሆቴል ለማስቀመጥ ይችን ህፃኗን በዚህ ሀዝላለች እንደገና 4 ዓመት ህፃን ይዛለች እና አራቱ ሰዎች 2 ህፃንና አንድ ታማሚ አንድ አስተማሚ ሆኖ አንድ ተዛችሁ ማህሉ ያየሽው ሩም እንግዲህ ሩም ብዙ ጥልቃይ ነው እዛች ሩም ተጣጥፎ አንዷን በሽተኛ አሳክሙ ነበርና በኋላ መርቀው ሲሄዱ እዚህ የበለጠ ምንድነው ያለው ትንሿን ህፃን የምታስቀምጥበት አጥታ ከክፍለ ሀገር አዝላ የ4 ዓመት ህፃንም እጇን ይዛ ነው እናቷን ልታስታመም መጣች ያቺ ሴትዮና ብዙ ነገሮች ልብህ የሚሰበር ነገር ታያለ እና ፒንክ ሃውስ ሪሊ አሁን ባጭር ጊዜ የሚነገር አይደለም እኔም አሁን ስለምወጣ ተመልሼ እገባለሁ ይሄን ነው ለጊዜው ልናገር የምችለው እና ፕሊዝ የምሰሙ ሰዎች ዋክ እንዳትቀሩ እናንተ ፕሪቪሌጅ ናችሁ ምን ያላገኘሁትን እናንተ ድል አግኝታችሁ እዛ እንትን ዋክ ታደርጋላችሁ ፕሊዝ አሁንም ኢሜይል አድርጉ ሬጅስተር ባታደርጉ አይ ቲንክ ፌቡ ስላለ እና በጣም አመሰግናለሁ ኦኬ ፊፊ ያው በስልክ ትገቢያለሽ ሰገድ እድሉን ስላልሰጠው ቅድም በኮኔክሽን ምክንያት አንተ ለምን እዚህ ውስጥ ኢንቮልቭድ እንደሆንክ አሁን ከሰማህን ይሰማሃል ወሰንሰገድ ይሰማሃል ኦኬ ወደ በኋላ መጣለው ወደ አንተም እንግዲህ ፌበንዬ አንቺም ኮኔክሽኑም እንዳናጣው ወደ አንቺ ልምጣና ኩክሊ ብዙ ሰዎች ዶኔት አድርገዋል ሰዓታቸውን ብራቸውን የተለያየ ነገር ብለሻልና ብዙ ጊዜ በኔጌቲቭ ነው አንዳንድ ዜና የምንሰማው በተለያየ ነገርና በእንደዚህ አይነት ጊዜ ሰውን ምን አነሳሳው ያለች ምንስ ነው እንደዚህ አይነት ጥሩ ነገር አብረን እንስራ ብሎ ካየሽው ነገር ወደፊትም መቀጠል የምንችልበት መንገድ ስለነበረ የነካሽ ነገር ምንድነው ካየሽ ውስጥ የሰውን ፍላጎትና አብሮ እንደዚህ አይነት ነገር ላይ ለመስራት ከሚፈልጉት ነገር ላይ አዎ የሚገርመው ነገር አሁን አክቹሊ ሮጬ መጥቼ እዚህ ዲስካሽን ከመግባቴ በፊት አብረን ነበር it's 8:28 p.m. አዲስ አበባ እና ሳይቱ ላይ ሄደን ፕራክቲስ እያደረግን ሳውንድ ሲስተሙን ምናምን እያየን ነበርና ጓደኞቼ couple of them said honestly እኛ ኖርማሊ አሉ አንዳንድ እንደዚህ ፋንድሬዘር ምናምን ሲኖር ምናልባት በገንዘብ እንደጉም ይሆናል እንጂ እንደዚህ ፉሊ ኮሚትድ ሆነን ብዙ ጊዜ አንሰራም የሚል ነገር አለና I think ይሄኛው እኔ I'm fully I honestly energy is palpable ማለት ምንድነው positivity authenticity is palpable ይነካል ይሰማል and now when you have that sort of very very pure and very strong energy people kind of gravitate towards it and now ያንን እንደ almost እንደ ማዕበል movement የሚባለው ዝም ብሎ አይደለም it's that feeling that's it's almost the subconscious connection to the cause እና ያ ነው ያዘን እንደሚመስለኝ ከሆነ really positivity ጋር ነው ማገናኘው የማህሌትን inspiring የሆነ approach to what she's going through inspired us all ከዛ በኋላ ምንድነው የተፈጠረው እንዲህ ባጭር ጊዜ ውስጥ 15-16ታችን ተሰባስበን ይሄንን ሰፊ የሆነውን ፕሮግራም እንበለው በ15 ስንከፋፈለው ማኔጀብል ሆነ ያ ማለት ምንድነው it's about organization it's about vision being on the same page but the core of it is authenticity and really powerful positive energy ያ ነው ያዘን እና ትብብሩ የሚቀጥል ነው by the way የሚቀጥል ነው because እኛ long term ነው የምናስበው በብዙ ነገር በብዙ የኮንሲስተንት የሆነ ሰፖርት ያስፈልገዋል ፒንክ ሃውስ ያንን ሰፖርት እኛ አሁን በዚህ በአዌርነስ በፋይናንሻል ሰፖርት እያደረግን ነው ሌላ
አንድ በዚህ መስመር ላይ ደግሞ ያደረግነው ምንድነው እኔ አሜሪካን ሀገርም ኖሬ ስለመጣሁኝ እዛ አሜሪካን ሀገር ያለውን ኤክሰስ አውቀዋለሁ ከማዚየም ጋር ከዚህ በፊት እናወራለን እዛ ያለው እዚህ ያለው ላክ እዛ ያለው ኤክሰስ እንዴት ነው ብሪጅ የምናደርገው የሚለውን እንደ አንድ ፖይንት ይዘነው ማለት ነው as part of this whole discussion laterally ነው in parallel ደግሞ አንድ ሌላ ጓደኛችንም ለጥቁር አንበሳ ምን አይነት የሜዲካል ኢኩዊፕመንት እና የፋርማሲውቲካል ሰፖርት ያስፈልጋቸዋል ወይ ይሄ ካንሰር በተለይ የካንሰር ሴንተሩ ላይ ያለውን ጋፕ አይደንቲፋይ እናድርገውና እኔ እዛ ኢንቫይሮንመንት ላይ ስለምሰራ አለች አሜሪካን ሀገር ዌርሃውስ ኤክሰስ ሲኖር የምትፈልጉት ነገር ካለ ሚላክ ነገር ካለ የሚል ነገር አላቸው ይመስለኛልና እሱን ሊስቱን እስቲ ዊሽ ሊስታችሁ ላኩልኝና ልሞክር አለች እኛ ደግሞ እኔም ኮኔክሽኖቼ ከሲኒየር ማኔጅመንት ጋር ከጥቁር አንበሳም ጋር ስለነበረ ያንን ዊሽ ሊስት ላኩላት ወዲያው ነው እነሱም የሰጡኝ ወዲያው ላክንላት አሁን within about 3 weeks she was able to meet every single one of those medications I believe they are on that wish list she was able to connect the dots it's about connecting the dots እና እንዲህ አይነት እቺ አሁን በወር ጊዜ ነው የምላችሁ ይሄ ሁሉ የተሰራው ማለት ነው imagine there's almost 1 million Ethiopians in the US there's እሱን 1% እንኳን ብንይዘው ያ 1% ወይም 0.05 በጥሩ ሴክተሮች ላይ ሃይ ሌቨል ፖዚሽን ያላቸው ብዙ የሀገራችን ሰዎች አሉና ይሄንንም አንድ ኢንተርቪው ላይ ያነሳውት ነጥብ ነው how do we bridge that gap so that we can do these kind of transfers of resources የምንለው መስራት እንችላለን እና ይሄ እንደ አንድ ትልቅ ነጥብ ይዘነው የዲያስፖራን ኮሚኒቲ በብዙ ነገር ላይ ይሳተፋል አዌርነሱን በዚህ አይነት መልኩ አዌርነሱን ክሬት ካደረግን በበለጠ መልኩ ሰፖርት እንደራረጋለን የሚል ትልቅ አመኔታ አለኝ እዚህ ላይ ማለት ነው Thank you Fifi and that shows like positivity now getting involved we don't have to do big ቅድም ሀኒን ተናግረዋለች we don't have to start something new እና ባለው ላይ how do we add በሚለው ነው ትንሽ ብሬክ ለማድረግ አንዳንድ ጥያቄ ለመመለስ ማአዚ ወደ አንቺ ልምጣና አንዳንድ የካንሰር ጥያቄዎች ስለመጡ ወደዛ ልጠይቅሽ ከአይዳ ነው ሰላም አይዳዬ እሷም ደግሞ she is very involved person በጣም ብዙ የምታግዝ ነችና አይዳ ምናለች my question is how often do you have to do a mammogram especially if there is a breast cancer history in your family okay breast cancer history of breast cancer ያላቸው በፋሚሊያቸው ያው breast self examination በወራንዴና ማሞግራም ደግሞ every year ነው የሚያስፈልገው በአጋጣሚ breast cancer በፋሚሊ ያላቸው ሴቶች as long as breast እስካላቸው ድረስ every year ማሞግራም ማድረግ ያስፈልጋል ሚስ ማድረግ አያስፈልግም ምክንያቱም ማሞግራም የምናየው ምንድነው ኢንተርቫል ቼንጅ የሚባል ነገር አለ breast ቲሹ በጣም ኮምፕሌክስ የሆነ ቲሹ ነው ኦርጋኑ ውስጡ ያለው ብዙ ነገር አለ ስለዚህ ግራጁዋሊ ነው breast cancer የሚያድገው ቅድም እንዳልኳቸው ከደክት ይጀምራል ወይ ደግሞ ከሎብል ይጀምራል ከዛ ላ ብሬክ አርጎ ነው የሚወጣው ማለት ነው ዛሬ ማሞግራም ተነስተን የዛሬ 3 ወር breast ቢጀምር የዛሬ አመት በተነሳ በአመቱ ብናገኘው እዛው ሎብሉ እዛው ደክቱ ላይ እንዳለ እናገኘው እንችላለን 2 አመት ቆይተን ብንመጣ ከዛ ብሬክ አውት አድርጎ surrounding tissue invade አድርጎ ነው የምናገኘው ማለት ነው ስለዚህ the key is mammogram every year ያስፈልጋል በሂስትሪም በፋሚሊ ሂስትሪም ኖርም አልኖርም ማሞግራም መነሳት አለብን ይበያ okay ሁለተኛ ጥያቄ what does it mean when you have calcification in your breast okay calcification ማለት ካልሲየም ዲፖዚት ማለት ነው የሚመጣው ካልሲየም ፒል ስለዋጥን አይደለም ወይ ከመንበላው ምግብ አይደለም ባዲያችን እንደዚሁ ፎርም ያደርገዋል ስፔሻሊ ኤጅ ስናረግ ካልሲፊኬሽን ፎርም ያደርጋል ካልሲፊኬሽን በሁለት ይከፈላል benign calcification የሚባል አለ እንደገና ደግሞ malignant calcification የሚባል አለ calcification አንዴ በብረስት ፎርም ካደረገ በኋላ benign ከሆነ benign calcification ነው የሚሆነው ወደ ካንሰር ሳይለወጥ ግን አፒራንሱ የማሊግናንት calcification እና የbenign calcification ማሞግራፊክሊ ዲፈረንት ነው
ዲፍረንሳቸው ደግሞ በምንድን ነው? በአቀማመጣቸው፣ በግሩፕ አደራረጋቸው እንደ ዱቄቶች ናቸው። ማሞግራፊክ ኢሜጅ ላይ አምሶሪ ያንን ስላላመጣው ባመጣ በደንብ አንደርስታንድ አድርጉት ነበረ እና አቀማመጣቸው፣ ግሩፕ አደራረጋቸው ካልሲፊኬሽኖች ደክት ውስጥ እንደሆኑ ወይ ሎብ ውስጥ እንደሆኑ ያንን በደንብ አይተው ሬዲዮሎጂስቶች ዲፍረንሺየት ያደርጉታል ማለት ነው። በናይል ማአት አይነት ካልሲፊኬሽኖች አሉ። ሚልክ ኦፍ ካልሲፊኬሽን የሚባላል በናይል ነው። ፖፕኮርን ካልሲፊኬሽን የሚባላል። ዩዥዋሊ ብረስት ትራማ የደረሰባቸው ሰዎች፣ ሰርጀሪ ያደረጉ ሰዎች ቲሹዋችን ሂል እያደረገ ሲመጣ ካልሲፊኬሽን ይፈጥራል። ያ በናይል ካልሲፊኬሽን ነው። እንደዚህ ማሊግነት የሆኑ ካልሲፊኬሽኖች በጣም ሬር ናቸው። ዩዥዋሊ ኢትስ አ ፎርም ኦፍ ኤርሊ ብረስት ካንሰር ናቸው ማለት ነው። ቶሎ ተገኙ። ካልሲፊኬሽን የሚገኘው በማሞግራም ነው። በኦልትራሳውንድ ሊገኝ አይችልም። በኤምአርአይ ሊገኝ አይችልም። ስለዚህ ማሞግራም ይዘኪ 80 ወደ 90% ኦፍ ካልሲፊኬሽንስ አር በናይል ናቸው፣ አያሰጉንም። ግን 15%ቱ they can be early sign of breast cancer ነው። ስለዚህ it's very important ማሞግራም የሚጠቅመው ለዛ ነው። Thank you, Maza, and I appreciate. Hani, let me come to you. Yoftahe ሊጨምርበት ላይ የዛ ዲያግኖሲስ ነበር። Sure. Yeah, ጨምሪ። Okay, thank you. በጣም ጥሩ አድርጋ ነው ኤክስፕሌን ያደረገችው። የኔ መጀመሪያ ዲያግኖስ ሆን about 4 years ago on my left breast እንትን lower left breast ላይ ካልሲፊኬሽን አለሽ ተባልኩኝ። ከዛ እሱም ባዮፕሲ ተደርጎ ነው ተባለ። of course in being in the health field እንትን በየ6 ወሩ እኔም ራሴ ሰልፍ ኤግዛም አደርጋለሁ። ከዛ ደግሞ በየ6 ወሩ ማሞግራም አደርግ ነበር። it was fine until 2018 ላይ two spot ነው የተገኘው። I didn't know I had two spots of እንትን ካንሰር ያለበት እና ለኔ ፓልፔት ሳደርገው የለም ነገር ምንም የሚሰማኝ ነገር የለም እና ማሞግራም ላይ የዲፖዚት ካልሲየም እንትን አሁንም ታየ። ኢሳም ሲታይ ክለስተር ሆኖ ያየው ተበታትኖ እንደመጀመሪያው አይደለም። so they didn't even think that was a big deal, but that was a big deal actually. ከዛ ባዮፕሲ ሲደረግም ብዙም እንትን አላሉም። ደስ በሰርጀሪ ተደርጎ የሰርጂካል ባዮፕሲ ላይ ሁለት ቦታ my left breast መጀመሪያ ከ4 ዓመት በፊት ደህና ቤናይን ያሉት ነው ካንሰር የሆነው። ከዛ ደግሞ ሁለተኛው of course ጄኔቲክ ካላለብን ሰዎች ብዙ ጊዜ ሁለት በአንድ መልቲፕል የሆነ ስፓት ላይ አለብን ካንሰር ሴልሳያልና that's what exactly happened to me. ሌላው ሁለተኛው ማሞግራም በሚመጣ ፕሊዝ ገንዘብም ከሌላችሁ አይደል 150 ብር ምናምን ነው ብዙዎቹ ገንዘብ ከሌለን አናደርግ ይላሉ። እኛ በአትላንታ ባለው ከተማ ብዙ ጊዜ አውነት ተጠቅመው በሄልዝ ዲፓርትመንት ሲዲሲ የሰጣቸው ይሄ throughout እንትን ነው ዩናይትድ ስቴትስ ነው ባይ ዘ ወይ እና ገንዘብ ለሌላቸውና 4 years ለሆኑ ወይም ደግሞ under 4 ለሆናችሁ ፋሚሊ ለሞተባቸው ወይም ፋሚሊ ካንሰር ላለበት ሰው ማሞግራም በነፃ ነው። if they diagnose you with breast cancer then they will take care of the rest of the bill. ለትሪትመንት በነፃ ነው የሚሆነውና ፕሊዝ ይሄን ደግሞ ተጠቀሙበት፣ ሲስተሙን ተጠቀሙ፣ አዌር እንሁን እና ሄልዝ ዲፓርትመንት ሄዳችሁ መጠየቅ ትችላላችሁ። ያ ፈንድ ስቲል አላለቀም እና ተጠቀሙበት ለማለት ነው። አመሰግናለሁ። እናመሰግናለን ፊፊ። Hani, let me come back to you now. A similar question that I asked for Feben. I know you've been doing a lot of motivation. You've been doing journalism. Our current situation everywhere is like it's more negative. Facebook, Twitter, anything that we go in. So from what you have seen, how do we motivate people to be more positive and be involved in something like this? Because sometimes when we go out and look at the social media, it's more about insulting others or bringing someone else's down. When all this is going around, we cannot forget about this kind of awareness. A lot of people are suffering through, call it breast cancer or other medical issue or mental health that we have to deal with. So overall, what kind of suggestion or what advice would you have from what you have seen? How do we involve people to do more positive, stay positive, and try to do something positive in life than just using social media or other things just for something, call it negative in a way?
Yeah, this is a great question. I think to start off, we all need to recognize that none of us are perfect. You know, I think a lot of times, to the point that was mentioned earlier by Mahlet, sometimes you only see, positive images on social media, and that can also have a negative impact on people because you're constantly comparing yourselves to, these highlights of people's lives. And then in the other cases, you see negative news and things like that. And so I think we have to combat that. You have to be intentional about combating the negativity out there by promoting positivity. And that's what, we really believe in, promoting positivity. And I want to restate what I said earlier. It does not mean that you're perfect. When you state positive, that does not mean you're 100%. That doesn't mean, you got everything figured out, everything's going well. It just means that you're going to do your part to make this world a better place. You're going to do your part to stay hopeful for better days. There are going to be tough days. There are going to be sad days. We're going to lose people. We have lost people, and that hurts. It hurts to see our family and friends go, and, God rest their souls. And we have to continue their legacies, right? We have to continue doing what we can in their honor and in so many others, right? So I think being intentional about combating that negativity is key. Because when you start to become more intentional, then you're more careful about what you say and what you don't say, what you share versus what you don't share. And being able to utilize social media as a tool to uplift causes like this is huge. If there's 100 people that share the ABCFoundation homepage, that's 100 more people that will now have eyes on the website. And this incredible story of how Mahlet and Fifi connected, that was through the power of, social media and the internet and being able to see, wow, like this person, is doing things. So you have to be intentional about sharing more positive things, at a time where we really, really need that. So again, just sharing the ABC homepage, or if there are GoFundMes in place, or if there's a race you can participate in, participate in that race. Take a picture with your pink or your ribbon, and stand in solidarity with our sisters and brothers who are suffering around the world. Use your platform for the good. So I think those are just a couple of ways we can really combat that negativity. But it starts internally, and you have to remember, you're not perfect. Nobody's expecting you to do that. Nobody's expecting you to be perfect, but hopefully we can hold ourselves to a standard where we can create a more positive dialogue and a more encouraging space for all of us to exist in together. Thank you. Well said. Before I go on to Mahlet, let me share something quickly from our sponsor with one of the እንደ ጊዜ ረቂቅነት ትንሽ የሚባሉ አጋጣሚዎች ህይወትን ያሳምራሉ። መኖር እድሜ መቁጠር ብቻ አይደለም፣ እያንዳንዷን ደቂቃ ማጣጣም እንጂ። ሴንቸሪ ሞል ግራውንድ ላይ እንገኛለን። አይዛክ ፔጅመን ጊዜ ረቂቅነት አይዛክ ፔጅመን በጣም ለኮሚኒቲው የሚጠቅሙ ሰፖርት የሚያደርጉ እና በኳሊቲ በሆነ ሰዓት የሚሰሩ ናቸውና if you have to go to their page and if you put the Yoftahe Show, they will give you also a good discount. Make sure to use them. Captain, they do support our show, and then also they support the community by donating to charities. Mahlet ወደ አንቺ ልምጣና ብዙ ጊዜ ዳያግኖስ እንሆን ቅድም እንደተናገርሽው ሰው ሼር የማያደርግበት ምክንያት እንደ ታቡም ይሁን ተደብቆም ፊፊም ቅድም ተናግረዋለች ካንሰር ብሎ ስንናገር right away looks like the death sentence ይመስላልና አንቺ you chose this life ለማውራት I mean you could have chosen and said ራሴን ብቻ take care ላድርግ insurance አለኝ there is nothing to talk about English you could have just received all the care ብቻሽን ተደብቀሽ ማለት ነው ግን ሴት ልጅ ጡቷን በማጣት ይሁን ጸጉሯን በማጣት ይሁን ማንነቷን ሊቀየር አይችልም እና ብዙ ነገሮች ፖስት የምታረጋቸው አሉ ካለ ጸጉሮች ፖስት የምታረጋቸው ነገር ያ ከውስጥሽ መቼም ለሁላችንም ያነሳሳን ማለት ነው ከመደበቅ ይልቅ ይሄንን ግልጽ ማድረግሽ there are so many people that are going through this let me share it ለሌሎቹ ቮይስ መሆን እንድችል ብለሽ ያወጣሽውና powerful የሆነ ሜሴጅ ነውና የኛ ካልቸር ብዙ ጊዜ ያ የለምና
አንድ ሴት ልጅ ዲፋይን የምትደረገው እንዴት ነው ብለን መቀየር እንድንችል ያንቺን ቢዩቲ ከመልከሽ ከጸጉርሽ ብቻ ሳይሆን ከምታወጭ እኛም አሁን ይሄንን ሁሉ ማድረግ የፈለግነው ቅድም ፌቨር እንደተናገረችው you been a giver ለተረዳ ሰው ለተቸገረ ሰው ስትሰጪ የቆየሽ ነሽና everything we're doing right now we're just giving you back the love ለሁሉም ስትሰጪ የነበርሽውና ግን ሴት ልጅ ዲፋይን የምትደረገው እንዴት ነው ጸጉሬ አይደለም ጡቴ አይደለም ብለሽ ይሄንን ስትሬንግዝ ይዘሽ ወጥተሽ እንዴት አድርገው ነው ለሌላው ሜሴጅ እንዲሆን ብለሽ ለማስተላለፍ ስለሱ ብትነግሪኝ እንግዲህ Okay, everybody is different, you know, our personality, አፈጣጠራችን አስተዳደጋችን በጣም ሁላችንም ልዩ ነን so the so ስለሚለይ everybody takes it differently. So I can only speak how I took it, but I encourage others to emulate me in any matter going ነገር አርጉ ሳይሆን ቤኔፊቱን ተናግሬ ከቤኔፊቱ አይተው ቀስ በቀስ ያው ካልቸሩም አለ ብዙ ነገር አለ እንዳልኩ ካራክተሮችን የተለያየ ስለሆነ ሁላችንም ልዩ ነው የምንለው ግን መቀበል ነው ሁሉን ነገር again እኔ ሁሉ ጊዜ ነው it's mind over matter ጸጉር ነው yes and this is a wig you know what I mean but ያድጋል ጸጉሬ so ጸጉሬ does not define who I am I always think about it you know yes initially yes ጸጉር ሲወልቅ and you know and I did a video on my YouTube you saw like indeed in the field I wanted to show it because while it's there it's just coming out from the roots and I don't even have to pull it it just comes out and yes you know initially it's like oh my god you know ያስደነግጣል especially when you see it on your pillow or on your when you're taking a shower but again it's preparing your mind to it chemo the first thing it does is kills all the cells the growing cells the fast growing cells which is like your hair you know like the lining of your in your mouth that's why you have that metallic because it kills your taste buds so there's a lot of things you know you start having a little neuropathy like feeling nerves and you know you'll have bone aches I mean there's a lot of things again it's how you deal with it it's a good especially definitely you know but initially from the beginning I was like I am not attached to these like that's it you know and I was like okay these will go and I'll get reconstruction and I'll have you know breast that will never go down you know so like I'm trying to look at the positive side seriously by honing it's okay you know there's a lot of things that you could use these days and I think those are the things we have to help in Ethiopia if they feel that way they're you know that we could and they're very expensive here I know but we can try to again resource for those things then it's mind over matter yes I mean it's conscious and non-allen I mean I was not when I just in the hospital just a few days ago when I mean not a few days like you know when I talked to you guys that 3 weeks ago I couldn't even move because I gained from fluid about 41 pounds and my skin was stretched it was hurting I couldn't even move as much but I mean luckily because I did not work so I was able to like you know but even in the Zambona I probably will show my face because that's you know again it doesn't define who I am and you know here you are like 3 weeks later you lost it I lost it and I'm back to where I am good ከባድ ነው ካራክተር ይወስናል መቀበልን የመሰለ ነገር የለም and knowing that this too shall pass it's not permanent it's temporary you know I'll better I will be able to fight it again it's day by day not thinking about the future and what's you know future holds because I don't know and easy cancer as in neck and the same thing a friend of mine who's sitting here who has no cancer could be dying from an accident the next day or right now we're not guaranteed to live tomorrow none of us but just because I have cancer and again like I'm like you know yeah she's the one that's dying no we don't know that and that's why I think in our community too oftentimes cancer when someone cancer people automatically they cry and there's that you know abasha you know and I understand it comes from a good place I don't mind it
I always say, like, it's okay, like, I'm still alive, what's the good, not cure them more, like, just make it, don't give cancer, both on honest. What is cancer? It's just, bad cells. And we have the treatment and we have the faith in God, fine. So again, it's the mind, and we have to be strong in our mind. And I know when I talk about it, everybody has their journey. It takes time, but time one now is depressed, enjoying the moment, because again, we're not guaranteed tomorrow. So that's my message. Okay, thank you. Fifi, Samasha? ይሰማኛል። Okay, medically ብቻ ሳይሆን እንግዲህ የኛ ሀገር መቼም ደሃገር ብንላትም በካልቸር አብሮ መኖር አለ። ግን ሜንታል በእነዚህ አይነት ጊዜ ሰው በብሬስት ካንሰር ሲያልፍ ሜዲካሊ ብቻ ሳይሆን ሜንታሊ በጣም ሰው ይጎዳል። ማውራት ስለማይቻልና ከምታያቸው መተው ፒንክ ሃውስ ከሚቀመጡ ውስጥ ምን አይነት ሰፖርት ነው ያለው? ማመላለስ ሊሆን ይችላል፣ ግን ይሄ ነገር ሶሳይቲ አክሰፕት እንዲያደርጋቸው ተደብቀው እንዳይቆዩ ከሌላ ሰው እንዴት አድርገን ነው ሜንታሊስ ሰፖርት አለ ወይ? በፒንክ ሃውስ ውስጥ ሊገሩን ካውንስሊንግም አለ ወይ ልልሽ ነው እንግዲህ። Thank you. Cancer and mental health or mental illness, actually mental health or mental illness, በጣም አብሮ የሚሄድ ነው። ፒንክ ሃውስ although it is our plan ቅዳሜ የሚያደርጉት ቁም ብቻ ማውራት አሁን ማህሌት እንደምትለው እኔ እንደምናገረው ምን ተሰማቸው ብሎ ደጓኑ እስፈርታቸውና አሃ ይሄ ለካ እንደዚህ ነበር እኔ እኮ እንደዚህ ባድርግ ይባባላሉ። አይዞሽ ይሄኛው ይቀላል እንደዚህ ይባልና ግን አሁን ሲሄድ በተወሰነ ትንሽ ወደ 3-4 ወር ለመቆየት ምናለኝ ሳይካትሪስት ሳይኮሎጂስት የመጡ እንዲያነጋግሩ በደንብ ተከራክረው አይ ዶንት ኖ ቮለንቲር የሚባል ብዙ በኢትዮጵያ እንትን አለ እና ታባርገ የመጣሁትን ፕራክቲካል አላደረጉትም፣ ግን እርስ በርሳቸው በጣም ደስ የሚል ውይይት አላቸው። ቃምዳናቸው የሚወራሩ ሜንታል ሄልት ባይ ዘ ወይ አታንታ about few years ago ተግሯ እንደዚህ አሁን ማህሉ እንዳለችው ታኪሞ አድርገ ተወጣ ሲማሩ ልጆች ነበሯት። ስታዩ ጸጉሯ ሄዷል። ባሩም ስትገባታ ካንሰር አለብሽ ዴስ ሴንቴንስ ነው እንዳሁኑ በደንብ ፖርታል ነበር በደንብ አይወራ ሲሰዶ ነው ራሷን ገደለች። ያችን ናት ልጆቿን አየች፣ ጸጉሯን አየች፣ ውብ ሄድ መሰላት። አይ ቲንክ እኔ አስብ ነው አረገው ደግሞ ጸጉሯ ሄዶ በጣም ዲፕረስ ሆነች። ዲያግኖስ ከሆነ ጀምሮ ልጆቿም ሲንግል ማዘር ናት። ሽድን ወጡ ፋይናሊ ፍራስትሬት አድርጋ ሄደች። ግን በዛን ሰዓት በግጥና ከሮኛም ብትደውል አሁን እንደምናደርግ ምናደርገው ሴቭ እናደርግ ነበር እህታችን ሴቭ አላደረግንም እና ፒንክ ሃውስ አሁን በጣም የምራበት ፓሽን ነው ነገር እና እኔም የተጠቀምኩበት እኔ ሳይኮሎጂስት ያለው በርግጥ not so much only for cancer because I lost my sister due to cancer. እና እኛ ባህላችን አንዱ በጣም ነው እንደምትመስላቸው ሳይካትሪስት ማለት አትችልም፣ ግን ሳይኮሎጂስት ትንሽ እሺ የሚሉት እዚህ ሀገርም ኢትዮጵያ ሳይኮሎጂስቶች ለመጡ ኢቭን በሃይማኖታቸው አባቶች ብዬ ነበር፣ ግን ሙስሊሞች ብዙ ደግሞ እነሱን ትላለ ማለት ብለን አባቶች ብዙ በተላደረግ ሙስሊሞች ሰዎች መጥተው ሳፖርት የሚያደርግ ስላልነበረ አሁን ሲሄድ የማደርገው ትልቁ ስራዬ ይሄ ነው። አሁን ሌሎችም እየረዱ ስለሆነ ሌሎችም ሰራው ስራ በዚህ ማደርገው ሜንታል ሄልዝ በሚመለከት እና ኢምፖርታንት ካውንሲል አሁን አለን እዚህ ሀገር አትላንታ የአወር ግሩፕ አለ እና እንወራለን። አንዳንድም ሰዎች እየተጋበዙ እንትን ይላሉ። የዱፕሊኬት ማድረግ ነው የምፈልገው እና ኦንሊ ኢን አትላንታ ኤኒዌር አሁን ማህሉም አለች ፒንክ ሃውስ ሲስተማቲክ ሆነን እድነች በማይሉት መንገድ እንዲረዱ
ያን ትልቁ ስራዬ አሁን ያ ነው። Thank you. ኢሜጅን በመመልከት መሀሉ ጡት ጸጉር ላይ ነው ብዙ እንትን ያልሽው እንትን ማድረግ አለብሽ ትራክ ለማድረግ አለብሽ ብሎ ጭንቅ አደረጉኝ። ጓደኛም ጡቴ ኖረ አልኖረ እንዲትም ቀይራ ነገር የለም ምንድን ነው እኔነቴን አይቀይረውም እና ብዙ የማገኘው ጡትሽን አውጪዋሉ እንዴት ያለበት መኖሩ ይችላል። በጣም ፍላት አምጆይኝ ነው። በእርግጥ በመጀመሪያ ትንሽ ፍራስትሬት አድርጎኝ ነበር። ልብሴ ልክ አይመራ አንዱ ጡት ወደ ኋላ አንዱ ጡት ወደ ፊት ያደርጋል። ግን አሁን ያየሁት አም ሃፒ እንደቀየረውም እና እህቶቼ ይሄን ለምትሰሙ ሰዎች ሰርጀሪ አድርጉ ስትባሉ ህይወታችሁ ሴት የምታደርጉ መጀመሪያ ህይወታችሁ የሚቀርብና በኋላ ነው የሚመጣው እና ዲሲሽናችን ኢንፎርምድ የሆነ ዲሲሽን ወቁት ለማለት ነው። አመሰግናለሁ። Thank you, Fifi. Hani, I know you have to go soon. So let me ask you last question before you leave. Thank you for being here. And we have a lot to share now. You've been a great participant. You've been motivating the community very well. And I know I'll see you again on Wednesday to talk about election because it's very, very important year now. It could be on election, could be on this. Final words before you go. What advice, what final words do you have? Yeah, well, certainly vote early if you haven't already, because our votes determine everything, including healthcare, including resources that go into our community. And so just definitely want to encourage everyone watching to get out there and vote early. Do not wait until November 3rd. You want to take care of that as soon as possible. But, you know, with this month and every month, I just want to salute and just show my absolute admiration for heroes like Mahlet, heroes like Fifi, and so many others, both in the US and around the world, in Ethiopia and Eritrea, across the globe, because you all are a beacon of hope. You all represent so much strength and just hope in so many others as well. And your transparency and your vulnerability, it makes a difference. It gives people a voice that didn't have a voice before. And we are just so grateful that we have leaders like you all. And I think that today and every day we have to stand together. We have to stand in solidarity in this, fight against breast cancer, whether it's finding a cure, developing more research, providing support systems across, the nation and across the world in so many different ways. So to anyone watching this, please continue to support this incredible work through the ABCFoundation and of course through Mahlet's Team 314. I've been seeing a lot of people checking in with that. So please continue to support these fierce individuals. To Maaza for your informative presentation. And I know there's more questions coming in as well. It's so great to see this dialogue happening where we're wanting this information and we have people that can provide it, so easily. And so Feben, thank you for your work on the grounds in Ethiopia and all that you do. And, to Yoftahe Show, we're just so grateful for this platform, for you bringing us all together today, for using your gift to enhance and empower this cause. And I just have to say one last to Sister Fifi Derso. You are a champion, you are a fighter, you are a light, and so much more. You brought us all together today. And you started off, honoring your sister. And I know that her legacy continues to live through you every single day. And we're so grateful for you, for the Alemtsehay Breast Cancer Foundation, for survivors like you and Mahlet, and our family members and our friends, because of you all, we know that there's hope. Because of you all, we know we will continue to fight. Because of you all, we know that we're in this together and that, you all are leaders that we can aspire to look up to every single day. So thank you so much for this opportunity again. God bless everyone and God bless the foundation and God bless the important work. Thank you, Hani. Don't forget to follow Hani. She's very influential. She has her own show. And then I'm going to be having her again, the honor to have her on Wednesday night to discuss the election year. So we will tag also, we'll let you know what her show is. Yoftahe, before Hannah leaves, actually, in regards to voting, it's so important to the point where, those of us that are
Ethiopian Americans, Eritrean Americans in Africa, back home now. There are ways to vote. I actually signed up via email. There's going to be a link that will be sent, and it took a while to get the link, but you get your vote via email, and then you sign it. You then fax it, or you deliver it at the embassy. So that message has to go out, because I am a resident of California, so I'm not making such a difference, but it was so important for me to do that, given what's at stake right now. And the voting really, really matters. So thank you for pushing that message. Yeah, and thank you for sharing that. Yeah, people need to know that. So thank you for sharing that. Hopefully there will be a link provided maybe in the caption of where people can get that information, or feel free to share it with me, email it to me. We'll definitely put it out there too. Yeah, we'll do. We'll send it. We'll send you a link. Yeah, just post it in here, and then we have, like I said, Wednesday night we're gonna have a show on that, so we'll talk it. And then, like I said, one more time, Hani has been a very inspirational in our community. Please make sure to follow her for those people who don't know her already. So thank you very much, Hani. We'll talk more, and I'll see you Wednesday night. Thank you. Sounds good. Good night. Bye. So, Febu, let me stay with you now. I know you talked about voting. ከዚህ ውስጥ ካለው ወደ ፕሮግራማችን መጨረሻም እየደረስን ስለሆነ ሰው ማወቅ ያለበት ለነገ ፕሮግራም የት እንደምትገናኙ ምን ማድረው የኮቪድ ሰዓትም ስለሆነ ማስክ አድርገው እንዲመጡና ያለች ሜሴጅ ፕሮግራሙ ምን እንደሚመስል ባጭሩ ለሚያዳምጡ ሰዎች ስለ ነገ ፕሮግራም ብትነግሪኝ። ሹር የነገው ፕሮግራም ከ2 ሰዓት ተኩል ከጠዋቱ ጀምሮ እስከ 3 ሰዓት ሰው እንዲገኝ ነው የምንፈልገው። ቦታው አክቹሊ ከመስቀል አደባባይ የሜጋ ፕሮጀክት ይባላል። የድሮ በደርግ ጊዜ መንግስቱ ስፒች የሚሰጥበት የነበረው ከዛ ጀርባ ነው። ከቱሪዝም ኮሚሽን ቢልዲንግ ጀርባ ነው። የግዴታ አሁን ምንድነው በዚህ በኮቪድ ምክንያት ያወጣነው ፐርሚት የሰው ሊሚት አለው እና ይሄን የሰው ሊሚት አክቹሊ አድሄር ማድረግ አለብን። የኮቪድን ፕሮቶኮል አድሄር ማድረግ አለብን። ስለዚህ ቲሸርቶች አውጥተናል፣ ሸጠናል ማለት ይቻላል፣ ወይም በፕሌጅ ስፕሬድ አድርገናል እና የግዴታ ቲሸርት ተለብሶ መምጣት አለበት። ማስክ ከቲሸርቱ ጋር አብረን እየሰጠን ነው። ከዛ በተረፈ ሬጂስተር መደረግ አለበት። እሱም ለኛ በየራሳችን ኮንታክቶች ስፕሬድ ስላደረግ ነው ያንን ሜሴጅ እየላክን ነው። ከነፊፊም ጋር ተባብረን በኤቢሲ ፋውንዴሽን ዌብሳይት እና የሶሻል ሚዲያ አክሰሶች እሱን ሜሴጅ እየሰጠን ነው። ከዛ በተረፈ ፕሮግራሙ የሚመስለው ያው መግቢያ ንግግሮች ይኖራሉ፣ አጭር የመግቢያ ንግግሮች። ከዛ የኤቢሲ ፋውንዴሽን ሪፕሬዘንታቲቭስም ይኖራሉ፣ ሶሻል ወርከሮችም ይኖራሉ። ከዛ በተረፈ የክቡር እንግዳ ፕሮግራሙን ይከፍቱልናል። ፕሮግራሙን ካስጀመርን በኋላ የማጠቃለያ ዋናው የአዌርነስ ክሪኤሽን ነው። አዌርነሱን በዚህ በጀሩሳሌም ፎር ፒንክ ሃውስ በሚለው ሶሻል ሚዲያ ሃሽታግ ዳንስ ትኖረናለች። ፕሮፐር ስፒከር ሲስተም አለን፣ ሳውንድ ሲስተም አለን። ዳንሱን ተምረነዋል። አሁን ራሱ ፕራክቲስ እያደረግን ነበር። ትንሽ መተራመስ አይቀርም፣ ግን ዋናው ፍቅሩ ነው ብለን እሱን እናደርጋለን። ከዛ በኋላ ማጠቃለያ ይደረግና በግሩፕ ሆነን ወደ ፒንክ ሃውስ እንሄዳለን ማለት ነው። ይሄ የመረጥነው ሙዚቃ አክቹሊ የአንጎላን እና ሳውት አፍሪካን ሚውዚክ ነው። የሃይማኖታዊ ገጽታም ያለው ነው ባይ ዘ ዌይ። ስለዚህ ጉግል ብታረጉት የፕሪስትስ ኤንድ ናንስ ሲደንሱበት ታዩታላችሁ እና እግዚአብሔር ማረን ከፌት ጋር የተገናኘና ከሆፕ ጋር የተገናኘ ነው። ስለዚህ መሴጁ በጣም ስትሮንግ ነው and we love the beat. so ሁለቱን በደንብ ስለሚያቀናብርልን ያንን በዩኒቲያችንን ለማሳየት ነው። ሞስት ኢምፖርታንት እንዳልነው የሶሻል ሚዲያ ፓወርን አሁን ሀናም ያለችው ነገር የሶሻል ሚዲያ ፓወርን ነው መጠቀም ያለብን እና ያንን የሶሻል ሚዲያ ፓወር ፒንክ ሃውስ ምንድነው የሚለውን ፉሊ የሚመልስ ይሆናል ማለት ነው። Everything is going to be connected to their website, to their social media pages.
እና ያንን በቃ በደንብ ዲቨሎፕ አድርገን ሙቪንግ ፎርወርድ እየቀጠለ መሄድ የቪዲዮ ፕሮዳክሽንም አለ። ስለዚህ ሁለት ቪዲዮግራፈርስ የቀጠርናቸው አሉ መጥተው they will capture the moment ከዛ በተረፈ ያው የአይኬር ሊሴ ኮሚኒቲ በጣም ሰፖርት አድርጎናል። በምንሄድበት መንገድ ላይ ያው የፖሊስና የጥበቃ ድጋፍ የሚደረግልናል። አምቡላንስ አለ። ሶ ፈርስት ኤድ መኪኖች የሚከተሉን ይኖራሉ። ሜሴጆች ባይ ዘ ዌይ አንድ የኛም ፒክአፕ ከአንድ የኛም ባልደረባ ጓደኛችንም ሆና ሜሴጆችን እዛ ፒክአፑ ላይ ሆና talking in a speaker about awareness ይኖራል እየተከተለችን ማለት ነው። ያ ማለት ምንድነው? ለሚያየን ለሚሰማን መንገድ ላይ ለሚያይ ሁሉ መልእክትን እያስተላለፍን ነው የምንሄደው። breast cancer that's basically the main point። ከዛ ልክ halfway point ላይ የአይኬር ኮሚኒቲያችን የሊሴት ኮሚኒቲያችን አንድ ቴንት አድርጎልን እዛ ሪፍሬሽመንት ይኖራል፣ ፎቶ ኦፖርቹኒቲ ይኖራል። ከዛ ወደ ፒንክ ሃውስ እንደርስና የፒንክ ሃውስ ሰፖርተርስ ደግሞ እዛ ይቀበሉንና ሪፍሬሽመንት ይኖራል። እዛም የምናደርገው አንዳንድ ንግግሮችም ይኖራሉ። ግን ዋናው ቤቱንም ጎብኝተው የኛ እንዲሉ ማለት ነው። ከዚህ በኋላ ሁሉም የራሴ ብሎ ሰፖርት የሚያደርግበት መንገድ ይፈለጋል ማለት ነው። ይሄን ይመስላል ፕሮግራማችን። 9 o'clock ጀምረን about 11:30 12 ላይ እንጨርሳለን ብለን ገምታለን። ከእግዚአብሔር ጋር እግዚአብሔር አብሮን ይሁን። ለእውነት ለመናገር ለእህቶቼና ለወንድሞቼ አብረን the past 2 weeks in a beautiful loving environment ለሰራ ነው እና አብረውን ለቆሙት ወንድምና እህቶቻችን truly we love you guys and we are one። ማሊዬ ካንቺ መሃል ሆነሽ ሁላችንም አጠገብሽ ነን ለማለት ነው። በጣም አመሰግናለሁ። thank you ይፍትሽ። ቴንክ ዩ ፌቡዬ። እኛም በመንፈስ እናንተ ጋር እግዚአብሔር ይርዳችሁ፣ በሰላም እንዲያልቅና እንከታተላችኋለን። እግዚአብሔር ይባርክሽ ለሁሉም ነገር ላደረጋችሁት ኮኦርዲኔሽን። በ2 ሳምንት ውስጥ ይሄን ያህል ከተሰራ በአንድ አመት ውስጥ ደግሞ እንደሚሰራ እግዚአብሔር ነው የሚያሳየንና እግዚአብሔር ይባርካችሁ። በመንፈስም ሁሉ ነገር በሰላም ወጣችሁ እንድትገቡ ጸሎታችን ነውና እንከተላችኋለን። ይሄ መዝጊያ እንዲሆን አንቺን አንድ ጥያቄ አለ የመጣሱን ልጠይቅሽና ከዛ ጀነራል ኢንፎርሜሽን ሰተሽን ባንቺው እንዘጋና ከዛ ማህሌት ጋር ሄጄ መዝጊያ እጠይቃለሁ ማለት ነው። ማዕዛ does mammogram detect all breast issues? If not, how to present our request to the doctors? ብላለች ቤተልሔም ለጥያቄው እናመሰግናለን። Does mammogram find all breast cancers? Nothing is 100%, but mammogram finds a lot of breast cancers, more than 99.9% of the cancer. ብዙ ጊዜ ማሞግራም ሚስ የሚያደርጋቸው ለምሳሌ ወጣት ሴቶች ዴንስ ብረስት ያላቸው especially breast cancer from lobular carcinoma ትንሽ ማየት ከከበዳቸው ወደ ኦልትራሳውንድ ደግሞ ኤምአርአይ እያለን እንልካቸዋለን ማለት ነው። ግን ሞስትሊ ማሞግራም ብዙ ካንሰሮችን ዲቴክት ያደርጋል። እስፔሻሊ በካልሲፊኬሽን የሚመጡ ካንሰሮችን በማሞግራም ማግኘት ይቻላል። እንዲሁም ደግሞ በላምፕ ፎርም የሚመጡትን ማግኘት ይቻላል። በዛ ላይ ፔሸንቷ ኮምፎርታብል ካልሆነች እና በማሞግራም ምንም ነገር ካላሳየ ሄዚቴት ካደረገች ኮንቪንስ ካልሆነች ወደ ሌላ ሞዳሊቲ እንድታላቅ መብቷ ነው፣ መጠየቅ ትችላለች። አንድ ነገር ልጨምር የምፈልገው ምንድነው በዚህ ላይ እግዚአብሔር ያደረገልን ነገር ትልቅ ነገር ነው። I mean this was really my dream to come to talk about what breast cancer is because 25 ዓመት የሰራሁበት ፊልድ ነውና በርኒንግ ዲዛይር ውስጥ የነበረ እና እግዚአብሔር በፈቀደበትና ባሰበው ሰዓት አድርጓል። ለሰዎች ለእህቶቼም ለወንድሞቼም ተመልካች በሙሉ የምናገረው የጥበብ መጀመሪያው እግዚአብሔር መሆኑን እናውቃለን። ጥበብን በሰዎች ጭንቅላት ውስጥ ኢንስቶል ያደረገው እግዚአብሔር መሆኑን እንድረዳ ያስፈልገናል። አንዳንድ ጊዜ በኤክስሬ ፊልድ ላይ ነኝ ያለሁት። በኤክስሬ የማይታየው ሬይ የማይታየውን ሰውነታችንን እንድናይ ከረዳን በሰዎች ላይ ጭንቅላት ላይ ኢንስቶል ያደረገው ጥበበኛው አምላክ ያንን ካደረገ ፈቅዶልናል ማለት ነው። ስለዚህ በየዓመቱ ጌርን ማሞግራም እንደረግ እንበርታ። በጣም ዮፍታሄ thank you so much for your dedication, effort and time። ምንም ነገር ሳይከፈል ነው በእንደዚህ ነገር ላይ ወተ ሞቲቬት እያደረግ ሰው ሁላችንም የጋበዝክ ኢንፎርሜሽን
ተሰብስበው አሁን እንደዚህ ሚዲያ ላይ ወጥቶ ብዙ ሰዎች በዚህ ይነካሉ ነው እንደዛ ነው ኢንፎርሜሽን ሜዳው አዌርነስ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ አብዝቶ ይባርክ ሜላት I have no word to I don't know what to say to you because ምልሽ በስራዬ ላይ በጣም ኢሞሽናል የሆነ ነገር ነው ነው ብዙ ጊዜ እንዳንቺ አይነት ያንግ ሰዎች ካንቺን በእድሜ ከፍ ያሉ ሰዎች ጋር ነው አብሬ ዲል ማደርገው there are times I cry እጃቸውን ይዤ የጸለይኩበት ጊዜ አለ ራሴን በቦታቸው አድርጌ ብዙ ነገር ውስጥ አልፌያለሁ በዛ ኢሞሽናሊ ራሱ በጣም ትራውማታይዚንግ ነው ለቴክኖሎጂስቶች እንኳን ማለት ነው ስለዚህ እንደዚህ በርትተሽ ነው ሰውን የምታበራቻቺ በጣም ብራይት ፊውቸር ያለሽ ልጅ ነሽና እግዚአብሔር ይባርክሽ በጣም ጥሩ ነገር ያደርግሽ ነው ፌቨንዬ was good to hear your voice የኔ ቆንጆ ብዙ ጊዜ ነው ካየሁሽ hope to see you soon she's a good friend of mine እና ሁልጊዜ እናወራ ነበር ከፌቨን ጋራ እንዴት አድርገን የማሞግራም ማሽንን እንደምናስገባ እንዴት አድርገን እንደምንረዳ እንዴት አድርገን ሰዎችን ኤጁኬት እንደምናደርግ አክቹአሊ ፎከስ ማድረገው በዛ ላይ ነው እግዚአብሔር በሰጠኝና በተማርኩት ቦታ ላይ አሁን አዌርነሱ ከተደረገ በኋላ what's the next step የሚለው ነገር መኖር አለበት ባሉት ሆስፒታሎች ውስጥ እዚህ ሀገር ካሉ ፈንድ ሬዚንግ የሚያደርጉ ሰዎች እና ሱዛን ኮልመን እንደገና ደግሞ ኤክስሬ ማሽን ማኒፋክቸርስ እንደነ ጂኢ እንደነ ሆላጂክ እንደነ ሽማትሱ እንደዛ አይነት ጉድዊል ያደርጋሉና የማሞግራም ማሽንን ወይ ኤክስሬ ማሽንን ለተርድ ወርልድ ካንትሪ ይሰጣሉ the door is open አሁን መናገር የምፈልገው ይሄ ነገር ሳልናገራችሁ እንዴት አድርገን ነው ወደ ኢትዮጵያ ነገር የምናስገባው ፓርቲሲፔት የሚያደርጉት ሰዎች እንዴት ነው በሩ የሚከፈትልን without ብዙ ነገር ውስጥ ሳንገባ ስለዚህ እንደዛው ባሉት ሆስፒታሎች ውስጥ የማሞግራፊ ማሽን ጥቁር አንበሳን ድሮ አቋሉ በጣም ነበር የሚሄድበት እናቴ ሾዘ ዳያቤቲክ ፔሸንት እና ኢነን አውት ነው ማንቀው እዛ ሬዲዮሎጂ ዲፓርትመንት ውስጥ በጣም ትልቅ የሆነ ሬዲዮሎጂ ዲፓርትመንት ነው አዲስ አበባ እንኳን at least 3-4 ማሞግራም ማሽን ይኖር ለዛ ላሉት ከ40 ዓመት ላሉ ሴቶች በየአመቱ ሄዱ ቢነሱ early detection is the key ብለን ካለን ገና ካንሰሩ ምንም ቦታ ሳይደርስ እናያዝ እንችላለን ካንሰሩ ወጥቶ ከደረሰ ነው እንግዲህ ሬዲዬሽን ኪሞ ሁሉ ነገር የሚባለውና ያ ደረጃ ላይ ከመድረሱ በፊት early stage ላይ ያለ ዜሮ ያለ our goal is to catch the cancer at zero stage ከደክቱ ሳይወጣ ኮሎቡ ሳይወጣ ማለት ነው ያንን ለማድረግ ደግሞ ወደፊት ተጠናክረን ይሄ I can see the light under the tunnel በቃ ታናሉ ጨርስ ብራይት ይሄ የምናልፍበት ታናሉ ነው እና እግዚአብሔር ይባርካችሁ እንደገና ደግሞ ፊፊ አይ ነው she's not with us ወታለች she is an inspiration እህቷ በእንደዛ አይነት ነገር ሞታ እሷም ደግሞ እንደዛ አይነት ነገር ያለፈች በጣም ታች የሆነ ነገር ነውና ዴዲኬሽን ይጠይቃል ሁላችንም እዚህ ተሰበሰብነው አንድ አላማና ጎል ነው ያለን እንዲሁም ደግሞ ሀና ያወጣችው she is a bright young lady በጣም ለኢትዮጵያ ያላትን ፍቅር የብሬስት ካንሰር ያላትን አመለካከት ያንን ያሳያልና አንደኛ አይነት ግሩፕ የሆኑ ሰዎች አንድ ላይ ተሰብስበን ከሰራን አንድ ላይ ጠንካራ ነገር ማድረግ እንችላለን ወደፊት በክፍለ ሀገር እየሄድን ሆስፒታሎች ውስጥ ማሞግራም ማሽን ማድረግ ኢንስቶል ማድረግ ያስፈልገናል I hope ያለው መንግስትን በዚህ ሁኔታ ላይ ይረዳናል ማለት ነው እንግዲህ 50% of the population of Ethiopia are women ከዛ ከ50% ሴቶች ከ8 አንድ ሴት በቀን ውስጥ ብሬስት ካንሰር ዳያግኖስ ይደረጋል ትሪት ካልተደረጉ እንግዲህ ያስቡት በየአመቱ የሚሞቱትን ሴቶችና እነኛ ሴቶች በሞቱ ቁጥር ስንት ልጆች ጥለው ነው የሚሞቱት ስንት አባቶች ናቸው የሚጎዱት እነኚህ ሰዎች እህት ናቸው ወንድም ናቸው ልጅ ናቸው እናቶች ናቸው ስለዚህ ይሄንን ነገር ቅድም ያየነው ግራፊክ የሆነው ያንን የብሬስት ካንሰር ኢሜጅ ካየን ዶኔት ለማድረግ የሚከብደን አይመስለኝም እና I encourage every one of you guys to participate the war against breast cancer እና ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ይባርካችሁ አሜን ማዛንችንም ጌታ ይባርክሽ ብዙ ነገር ኢንፎርሜሽን ዛሬ ይዘሽልን የቀረብነውና ትልቅ የተናገርሽውም ከፌገም ባንጋም ኢትዮጵያ ካሉት ጋር በማገናኘት ማሞግራም ማሽን እንዴት ማስገባት እንደሚቻል የሚለውን ትልቅ አላማ ስለሆነ ዛሬ የሚቆም አይደለም ማለትም ቅድም እንደተናገረችው this is just the beginning እና we're going to be knocking at your door ብዙ መጠየቃችን አይቀርም እንዴት አድርገን አብረን መስራት እንደምንችል ምን ማስገባት እንደምንችል ትልቅ እህታችንም አለች ስሟን ሳልጠቅስ መሄድ አልፈልግም አቲ ትባላለች ብዙ ነገር እየሰራች ያገዘችን ነውና እሷንም ማገናኘት ይቻላል
ማህሌት ወደ ልምዳ ፕሮግራም መጨረሻ ስለሆነ ይሄ ሁሉ የተደረገው ባንቺ ምክንያት ነው ሁላችንንም አይናችንን የከፈትሽው I wish you didn't have to go through this ገባሽ በባሌ I have to say this diagnosis ባይኖርብሽ you were clean የሚለው ነገር ሁሌም ጸሎትና ምኞት ነው ግን if you also have to go ይሄ ነገር diagnosed ሆኖ አንቺ ላይ ከደረሰ ደግሞ የሁላችንም አይን የሁላችንም ልብ ከፍተሻልና እግዚአብሔር is using you ይሄን ሁሉ ለማድረግ እግዚአብሔር መቼም ብርታቱን ለሁላችንም ሰጥቷልና ላንቺም የሰጠሽን ብርታት ለሁላችንም ያካፍላለው ምን መልእክት አለሽ you're moving the mountain እና ያንቺን ይሄንን መድረክ ልስጥሽና this is your platform message ምን አለሽ ለሰው እና the vision ደግሞ እንዳልሽው ዛሬ መጀመሪያው ብቻ ስለሆነ መተለቅ ስለምንፈልግ this is yours ያንቺ ነው honestly I wish I had better words የእውነት ከጠበቅኩት በላይ ነው ነገር የሆነው እና የእውነት የእግዚአብሔር እጅ እንዳለው አውቃለሁ ይሄ ነገር ለምን እኔ the day I was told it was metastasized and I don't know why I'm crying but I think for this time anyway bear with me August 24 this is when I heard metastasized adwal and now you need to chemo telling me I was you know of course disappointed the doctor obviously and now especially I was doing really well since then the bring but I'm so I was did not expect this news and now for a minute you know it just hit me again ወዲያውኑ I said you know what I'm going to accept this እና መኪናውስ ገብቼ ጸለይኩኝና ወዲያው YouTube ላይ አውጥቼ most of you guys have seen your YouTube እና the one thing I said is እግዚአብሔር ዓላማ አለ ለዚህ ነገር ብዬ ተናግሬያለሁ እዛ ላይ እና አሁን ሳስበው I feel like ለዚህ ነገር ነው ለካስ ያንን ያደረገው you know እና honestly I'm very very happy by all the love and support that I'm getting from everybody it's overwhelming that's why I'm crying የኔ ነገር ሳይሆን ያስለቅሰኝ ሰው ማላቀውና በተለይ ማላቀው ሰው ራሱ በአይኤም ሜሴጅ በዩቲዩብ ሊንክ ላይ ኮሜንት ያደርግ የጸለይንሽ ነው አይዞሽ I mean I did not expect that የማቀው ሰውም እንደዚሁ ደግሞ ከዛ አልፎ ተርፎ the movement that I see right now on the ground ደውላችሁ ያኔ ምን እናድርግ ብላችሁ you guys just took it እኔ ምንም ያረኩት ነገር የለም all I did was you know you guys asked me ምን እናድርግ ስትሉ and I was like ምንም አልፈልግም I have everything but I have this cause ይሄንን pink house የሚባለው መርዳት ስለምፈልግ I was planning to do a walk እዛ ላይ ነው ኢትዮጵያን በጭራሽ አላሰብኩም they're like በቃ ቲሸርት ኢሜጁን ላኪ and I love the saying በአማርኛ you know birthday I mean my battle is you know your battle you know my fight I'm the single ቃል ነው yes your battle is my battle and then look at Feben is wearing birthday እና የሚያበረታታ ነገር ነው ቲሸርት ያን on the ground to see then on top of that I have friends in Nairobi Calgary Canada everybody ordering the online shirts and right now people are walking everywhere and I'm getting a lot of text messages with pictures and everything I'm just እግዚአብሔር በእውነት ምንም ያረኩት ነገር የለም it's just ትንሽዬ ክብሪት ነች አርኩት it just went like wildfire so በእውነት ሁላችሁንም እንፈልጋለሁ በዚህ አልችልም እና I just want to thank all of you guys I want to thank God for every opportunity and there's ለዚህ ዓላማ ስለሆነ የተደረገው I'm not you know እንዳልከው እኔ ምንም አልሆንም I know I already know that you know and but going through this it's okay because sometimes you come out even stronger and it's for a reason so I'm just happy to see this movement that's going to help a lot of women in our country and also a lot of women in our community here to open up and see that it can be done cancer more and then you know Maaza and China so how early awareness of Mao is important it's just I mean so we just got to continue to do the work now I just want to thank all of you guys I have no better words thank you Mahlet all I ask የምታዩ ሰዎች በሙሉ አሁን
her battle is my battle ብላችሁ ቴክስት አድርጉ ጻፉ ብርታትሽ ብርታቴ በአማርኛ የምትጽፉ እሱን ጻፉና I'm going to look at all the text ብርታትሽ ብርታቴ her battle is my battle that's going to be our motto እሱን የምታዩ በሙሉ ሲትራ ቢኒያም ብሌን ሁላችሁም አይዳ ሁላችሁንም I see you guys so that's the next homework እዚህ ላይ አሁን ቴክስት የምታደርጉት መቼም እግዚአብሔር ይባርካችሁ ሁላችሁም ለዚህ ሰዓት መጣችሁ ብዙ ያስተማራችሁን አለ በአንድ ቀን የሚያልቅ አይደለም በአገራችንም ደግሞ ሁኔታ የምናቀው ብዙ ልጆች ብዙ ሰዎች የሚጎዱበት ደሃገር ነች የኛ ሀገርም ደግሞ ብዙ ሀብት አሏት በፖለቲካ ምክንያት ወደ ኋላ ብንቀርም አብረን ከሰራን ግን ብዙ ቦታ መድረስ እንችላለንና አብሮ መብላት ብቻ ሳይሆን አብሮ መስራት የምንችል ህዝቦች ነንና የውጭ ሰው መርዳት ያስፈልገንም እርስ በርሳችን ከተገናኘን አብረን ብዙ ነገር ማድረግ እንችላለን የዲሴ ልጅ መሆንም ደግሞ የሚያኮራ ሆኖ እንደገና ተገናኝተን በሪዩኒየን ብቻ መገናኘት ብቻ ሳይሆን ይሄ ዓላማው ሆኖ አብረን መስራት ሆነ sorry እና አብረን መስራት የምንችልበት መንገድ ነው እግዚአብሔር ይባርካችሁ ላለው ቅድም ሃናም እንደተናገረችው ቮት actually ማህሌት በጣም ኢንቮልቭድ ሆነች ፖለቲካ ላይም ሲመጣ በየቤቱ እየሄደች እያንኳኳች የሰራችውን ፎቶ ለጥፋ ነበርና ሞቲቬሽኑን ስላየሁት ይሄ ሁሉ ሄልዝ ኬር በጣም ኢምፖርታንት እንደሆነ የሚያስፈልገን ነገር ስለሆነ ፌቡዬም ከኢትዮጵያ በዚህ ሰዓት እንደዚህ ሆነሽ አይኖ መልክሽንም አይተናዋል ትንሽ ጊዜ የሚሆን እግዚአብሔር ይባርክሽ የምትሰሩት ነገር ደግሞ ነገ ፎቶ ለማየት ቪዲዮ ለማየት በጣም እንጓጓለን እንድንከታተላችሁ እስከዛ የሚቀጥለው ፕሮግራም እስከምንገናኝ ድረስ ዮፍታሄ ሙላቱ ገብሩ ነኝ ከቦስተን ማሳቹሴትስ ሮብ ማታ ስለ 2020 የአሜሪካን ኤሌክሽን የተለያዩ ሴቶችን ብዬ the women are speaking የሚለውን ፕሮግራም ይዤላችሁ ቀርባለሁ ተሳተፉ early vote get out and vote and vote and vote vote ካታረጉ ብዙ ነገር የሚያልፈን ነገር ስለሆነ አሜሪካ ሲቲዝን ከሆናችሁ ቅድም ፌበን የተናገረችውን ፕሮግራም አላማ ከውጭ ያላችሁ ሌላ ቦታ ያላችሁ የአሜሪካን ሲቲዝን ይሆናችሁ እንዴት አርጋችሁ ቮት እንደምታረጉ ለመናገር ስለሚያመቸን እግዚአብሔር ይባርካችሁ ፌበን I know አንዳንዴ ስላልተቆራረጥኩሽ last word መናገር የምትፈልጊው አለ ምንም honestly በጣም እናመሰግናለን ዮፍትሽ you've been a glue to all of us በቃ ታላቅ ወንድማችን ኮኔክተራችን እና ባክቦናችን ነህና ያንተ ጥንካሬ ሁላችንም ጥንካሬ ነውና እግዚአብሔር ይባርክህ አንተንም ያጠንክር ማህልዬ we love you so much you look wonderful and you're going to be with us in spirit in Ekonjo so next year በትልቁ you know ብዙ ሰው አይን ውስጥ yes ብዙ ሰው አይን ውስጥ የገባ ብዙ ሰፖርት የሚኖረው ፕሮግራም ነው የሚሆነው ማዚዬ you know it's incredible ለሁሉም ነገር ጊዜ ያለው የሚገርም ነገር ነው እኔ እናንቺ like a few probably almost a year ago ቁጭ ብለን ስናወራ ነበረ ምን እናድርግ ይያለን ማለት ነው personally አሁን ሲመጣ በሌላ በኩል መጥቶ እግዚአብሔር አይኔን እንድከፍት ስላደረገኝ ካንቺም ጋር on a larger scale ምንሰራቸው ስራዎች ይኖራሉ እና thank you so much everyone great to see you and I appreciate you guys ለምናገረው እንግዲህ get informed get involved እና አንድ ነገር ስሩ 30 ሰው መርዳት የለብንም 100,000 ሰው መርዳት የለብንም አንድ ሰው በቀን መርዳት የምንችል ከሆነ ይሄንን ምድር አኮምፕሊሽ ማድረግ እንችላለንና እርስ በርሳችን እንረዳዳ እርስ በርሳችን አብረን እንስራ ዮፍታሄ ሙላቱ ገብሩ ነኝ ሁላችሁም ባላችሁበት እግዚአብሔር ይባርካችሁ በሚቀጥለው ሾው እስከምንገናኝ ሮብ ማታ 8 p.m. Eastern Time I'll see you all እግዚአብሔር ይባርካችሁ bye Let's go for a walk.